Walladzi fatarana, demi Zat yang menjadikan ianya Zat akan kami, faqdi ma anta qadin. Silakan hukum olehmu apa yang bermula kamu itu akan kamu hukum. Innama taqdi hadzihil hayatad dunya, hanya saja engkau menghukum dalam kehidupan dunia saja. Inna amanna bi rabbina liyaghfira lana khatayana wa ma akrahtana alaihi minas sihri. Wallahu khairu wa abqa. Nyang kheun ma fa'ala saharatu Fir'aun. Nyang dilakukan lé peusihir Fir'aun. Dumnan ancaman Fir'aun kepada peusihir, tapi jawaban peusihir, "Lan nu'siraka, tidak kami utamakan akan engkau di atas apa yang telah didatangkan oleh Tuhan akan kami daripada bukti-bukti yang jelas." Faqdi, walladzi fatarana, dan demi Tuhan yang menjadikan akan kami, faqdi ma anta qadin. Silakan hukum olehmu akan apa-apa yang bermula kamu itu menghukum. Nah, innama taqdi hadzihil hayatad dunya. Kamu hanya saja menghukum dalam kehidupan dunia saja. Di akhirat bukan urusan kamu. Ha. Inna amanna, kami telah beriman dengan Tuhan kami. Liyaghfira lana khatayana, supaya memberi keampunan oleh Tuhan akan kami akan dosa-dosa kami, wa ma akrahtana alaihi minas sihri, dan memberi keampunan akan apa yang pernah kamu paksakan kami di atasnya minas sihri, pada sihir. Karena peusihir Fir'aun nyoe dari Bani Israel, kon kabilah Kipti. Nyoe kabilah droe Fir'aun, kabilah Kipti, icok dari kabilah Bani Israel, 40 droe ipaksa, irekrut. Irekrut 40 droe dari Bani Israel secara paksa, yue belajar ilmu sihir untuk tujuan yue lawan Musa lom. Jadi ureuëng nyan dak geupeubuet watée awai kon karena peue istilah jih kan, kon karena ikhtiar droe, karena paksaan. Mungkin karena ureuëng nyan dasar paksaan, geubri hidayah lé Allah. Ya kan? Kadang-kadang sebenarnya lam até kecil hana ingin lawan Nabi Musa. Kan Nabi Musa ureuëng gampông saboh kabilah. Memang karena ka ipaksa lé Fir'aun, karena Fir'aun yang berkuasa watée nyan, dengan secara terpaksa ureuëng nyan kon karena ridha até. Ha, mungkin Allah geurhom hidayah keu ureuëng nyan, geupeudeuh teuk arasy. Saat geupeudeuh arasy, langsung jawaban ureuëng nyan, "Kamoe leubeh meupiléh Tuhan, ka geubri peutunyok dan keuyakinan keu kamoe." Ha, dan silakan laju huköm peue nyang neuk huköm keu kamoe. Adak ék ka huköm keu inoe donya sagai, di akhirat ka hana lé. Nyan ban trok keimanan nyang kuat kepada peusihir Fir'aun nyan. Summa qalu, kemudian geusambong geukheun lé mereka itu peusihir, "Wallahu khairu wa abqa." Allah yang lebih baik dan lebih kekal. Syawahid jih inan bak abqa. Ha, berarti ureuëng nyoe leubeh geupiléh sesuatu yang la infika dan sesuatu yang baqa. Memandang ngon geujak piléh sesuatu yang fana, yang bisa infika. Karena inti dari kalam hikmat nyoe yaitu mengutamakan Allah, karena Allah baqa, ketimbang mengutamakan perkara lain yang bukan Allah, yang mana perkara lain itu fana, hana baqa. Fahaula, maka mereka itu pensihir Fir'aun, istanarat qulubuhum, bercahayalah hati mereka itu. Lé geukheun nyan meucahaya aju até, kontak keudeh langsong ngon Allah, huzur ma'ar Rabb até gobnyan, hadir serta Tuhan. Wa syahidu mahbubahum, melihat akan kekasih mereka itu, Allah maksud jih. Deuh geukalon Allah. Deuh bunoe watée geusujud teusungkur deuh arasy, lé geukheun kata-kata bunoe, geupiléh Allah nyang leubeh geuutamakan, meucahaya até ureuëng nyan, musyahadah mahbub. Fakana minhum ma kana, maka ada nibak mereka itu pensihir oleh peue-peue nyang na. Hana jih teujadilah peue nyang ka teujadi lagée geupeugah lam ayat bunoe. Hana soe ék neuk peuragu lé keuimanan ureuëng nyan, kana yakin that-that musyahadah. Iman hakul yakin, kon ainul yakin, kon ilmul yakin, tapi hakul yakin. Kan. Kemudian, lanjut Ibnu Athaillah lom, "La tarhal min kaunin ila kaunin fatakuna kahimarir raha yasiru. Wal makan alladzi irtahala ilaihi huwa alladzi irtahala minhu. Walakin irhal, walakin irhal minal akwan ilal mukawwin, wa anna ila rabbikal muntaha." Lanjut Ibnu Athaillah, yaitu berkenaan dengan beramal karena Allah, bukan karena yang lain. Jadi beramal beukarena Allah, bukan karena yang lain. Bunoe oleh Ibnu Athaillah di likot ka geusampaikan bak tanyoe satu keanehan orang yang melarikan diri daripada sesuatu yang dia tidak bisa lepas, tapi justru mencari sesuatu yang tidak kekal. Kemudian, termasuk sesuatu yang tidak kekal atau masuk kita dalam kategori orang yang mencari sesuatu yang tidak kekal, bila dalam melakukan perjalanan menuju kepada Allah Ta'ala, bukan kepada Allah, malah perjalanan kepada alam yang lain yang sama-sama ngon geutanyoe alam. Maka oleh Ibnu Athaillah geulanjutkan kalam hikmat geuhnyan, yaitu, "La tarhal min kaunin ila kaunin," jangan kamu berangkat dari alam kepada alam lain. Janganlah engkau berpindah dari satu alam kepada alam yang lain. Fatakuna, maka jika kamu berpindah dari satu alam kepada alam lain, adalah kamu laksana keledai. Karena itu akan membuatmu seperti keledai. Keledai toh, keledai raha. Raha nyan batée seumeupéh. Batée seumeupéh gandom, kon seumeupéh alat keu batée nyoe. Batée seumeupéh gandom nyan, ijih raya, raya nibak meja nyoe lom, bulat. Bulat ju neubayang lagée model ban moto, ha, bulat, batée. Lheueh peuduek silapéh, aneuk tindeh di silapéh teuk lom ateueh hana. Jidongkrak-dongkrak. Watée gandom peureulée geuneuk giléng, geudongkrak lé batée. Watée kan dua lapéh bunoe. Ka iék ata ateueh, geupeuduek di gandom. Aneuk geupeutreun dongkrak. Enteuk na geupakée kayée, nyang kayée nyan geuikat keudeh bak keulidée. Keulidée nyan iputa ateueh, nah, meunan iputa bak sot. Jadi watée iputa keulidée, batée ateueh nyan puta cit. Nah, watée puta kan gandom nyang na yup batée meunan nyang ka meutindeh ngon batée yup, anco meugiléng jeuet keu teupông. Nyang kian raha kan. Batée giléng gandom. Model jameun inoe ka pakai mesin mandum kah? Model jameun jih batée nyan bulat, enteuk geupakai punan kayée nyang geuhubong keudeh bak takue keulidée. Teuk keulidée nyang geuparoh teuk geuseupot, ijak teuk jih. Ini jauh lé, hanjeuet kami ikat ngon kayée, kaki buta bak sot. Teuh buta nyan meugiléng teuk batée nyan, buta-buta. Nyan kheun raha. Makna keulidée raha, keulidée nyang geupakai untuk wéng batée penggiling tepung, penggiling gandum. Maka adalah kamu seperti keledai yang mengitari penggilingan. Ha, nan kira-kira. Yasiru, yang berjalan ia. Wal makanul ladzi irtahala ilaih huwa alladzi irtahala min. Bermula tempat alladzi yang berangkat keledai kepadanya, itu dianya alladzi yang berangkat keledai daripadanya. Miseue posisi keulidée bunoe blah rot timu batée. Ha. Watée ijak keulidée nyan mengitari batu penggilingan, tujuan jih teuh murtahal ilaih tujuan, murtahal min tempat berangkat. Murtahal min jih dari arah timu. Tujuan jih u arah timu cit rot bak sot. Bak sot rot, han trok-trok ho laén, bak sot sabe-sabe buta dor kheun. Nyan tanyoe nyang tabeurangkat berpindah dari satu alam ke alam lain sama lagée keulidée wéng batée gandom kheun. Watée ijak jih menuju kepada satu tujuan yang di mana ternyata tujuan tersebutlah tempat dia berangkat tadi. Rot bak sot. Jadi han trok-trok laén, bak sot rot inan buta-buta. Gaya gasing. Ka kan? Wal makan alladzi, tempat alladzi yang berangkat keledai menuju kepadanya tempat, itu tempat yang berangkat keledai daripadanya tempat. Keledai itu berjalan menuju ke satu tempat, nah, yang ternyata adalah tempat semula ia beranjak. Walakinirhal, tetapi berangkatlah kamu, tetapi pergilah kamu dari alam ilal mukawwin, kepada Sang Maha Pencipta alam. Ha, geuba ayat sikrek. Ha, nyang iktibas sabab hana kheun liqaulihi ta'ala. Nyang hana geutandai deungon liqaulihi ta'ala atau hana lafaz yang mengisyar kepada Nyan ayat, kheun pulang ilmu badi iktibas. Wa anna ila rabbikal muntaha, dan sesungguhnya kepada Tuhan kamu al-muntaha. Al-muntaha berarti puncak segala tujuan. Ka? Oh, taulang ayat tu, la tarhal min kaunain ila kaunain. Janganlah engkau berpindah atau berangkat dari satu alam menuju ke alam yang lain. Fatakuna kahimarir raha yasiru. Maka adalah kamu seperti keledai yang mengitari, keledai batu giling yang mengitari. Atau karena itu akan membuatmu seperti keledai yang mengitari penggilingan. Wal makan alladzi irtahala ilaih, bermula tempat yang menuju oleh keledai kepadanya tempat, itu dianya tempat yang beranjak keledai daripadanya tempat. Walakin narhal, tetapi berangkatlah kamu atau pergilah kamu daripada alam menuju kepada Sang Pencipta alam. Wa anna ila rabbikal muntaha, dan sesungguhnya kepada Tuhanmulah puncak segala tujuan. Dalam menjalani proses kehidupan, sudah merupakan sunnatullah bagi setiap kita manusia untuk melalui tahapan-tahapan. Tahapan-tahapan yang dalam kehidupan ada tahapan-tahapan kon mulus sabe-sabe, yang mana tahapan-tahapan tersebut bisa menggiring kita kepada sesuatu yang lain, yaitu tempat yang berbeda. Maka oleh Ibnu Athaillah berpesan kepada geutanyoe bahwa tahapan tersebut haruslah menuju tingkatan yang semakin baik, bukan malah menurun kepada tingkatan rendah. Jadi jangan sebaliknya, atau tetap. Jadi lam pandangan tasawuf, perjalanan tanyoe menuju kepada hadrat Ilahi harus ada peningkatan ke tahap yang lebih baik dari tingkatan sebelumnya, jangan sebaliknya menurun atau malah tetap dari situ ke situ saja. Ha, seperti cerita keledai tadi, ya. Cerita keledai bunoe kan dari situ ke situ, dari situ ke situ kan. Hana minah-minah. Jadi lam pandangan tasawuf, dari situ ke situ hana gét cit. Maka jih tanyoe taibadat, taharap syurga, nyan meuminah dari alam ke alam. Tanyoe tawirid, taamai tarekat, barang gapeue tasulok, taharap keu keuramat, nyan meuminah dari alam ke alam, sama ngon keulidée. Ha, barô gét tujuan tanyoe beurangkat dari alam menuju kepada mukawwin, pencipta alam. Ha, maka meunyoe taharap meurumpok bahagian dalam ibadat, termasuk meurumpok pahala, meurumpok syurga, meurumpok bidadari dan sebagainya, nyan berarti berpindah dari alam ke alam. Jadi di situ-situ. Hana beda lah kan. Memang alam yang lebih bersinar mungkin. Ha. Lagi lebih bersinar kehidupan di syurga ketimbang kehidupan di dunia yang suram. Ha, tapi yang namanya makhluk mukawwan, walau lebih bersinar, tetap nyan alam. Berarti perjalanan tanyoe hana beda dari alam menuju ke alam. Muphom kah maksud nyang dipeugah nyan? Sabab na geutuléh lam kitab tasawuf, kitab nyang laén, "Ar-rahil minal kaun ilal kaun huwar rahil minas sawi ilas sawi." Orang yang berjalan dari alam menuju ke alam, berarti orang tersebut berjalan dari tempat yang sama menuju kepada tempat yang sama. Hana beda. Sama-sama alam tu, Pak. Nyang lagée bandingan jih, ureuëng ingin zahid lam donya, tetapi untuk geucari kesenangan, istirahat. Pakon peureulée zahid? Karena beu-o keureuja. Nyan hai. Jadi kon karena Allah. Zahid gobnyan lam donya, ta-euhi sang-sang zahid, padahai tujuan untuk rahah badan, untuk istirahat badan, bék payah keureuja. Bak meunyoe le that heuet teuh ka payah tamita péng ka hék. Nyan hana heuet teupeu zahid, zahid-zahid droe teuh. Laén teuk kana ureuëng sayang, kana nyang anggap tanyoe saleh, jok seudeukah. Nyan berarti irtahala minal kaun ilal kaun, nyan tujuan. Atau tazahid droe lam donya tujuan untuk tacari keistimewaan dan karamah. Atau tujuan tazahid lam donya untuk mangat meurumpok imbalan ngon uroe akhirat, geubi meuligoe, geubi pulo man istana, atau geubi bidadari. Nyan mandum beurangkat daripada Alam menuju kepada alam. Tapi inoe kiban cit nyang geusaran lé Ibnu Athaillah, berangkat dari alam menuju kepada Sang Pencipta alam. Berangkat dari alam menuju kepada Sang Pencipta alam, ada tiga faktor jih. Tiga penyebab sehingga geutanyoe bisa dikategorikan dalam orang yang berangkat dari alam menuju kepada Sang Pencipta alam. Yang pertama, kasru himmatik alaihi duna ma siwa. Tersimpan himmah, tekad, hasrat tanyoe yang tinggi dalam melakukan ibadat, tersimpan kepada Allah saja, bukan kepada yang lain. Yang salah satu pertanda, indikator bahwa orang tersebut melakukan perjalanan kepada Sang Pencipta, bukan kepada alam. Yang kedua, kembali kepada Allah dengan melaksanakan hak-hak dan lari daripada mendapat keberuntungan pribadi, keuntungan-keuntungan, termasuk pahala. Yang ketiga, dawam laja ilaihi wal isti'anah wa tawakkal 'ala Allah. Kekal meminta tolong, kekal lakée perlindungan dan pertolongan, dan tawakal ateueh Allah saja. Nyan lhée boh kriteria, meunyoe na lhée boh nyan bak ureuëng hamba tersebut, berarti gobnyan ar-rahil minal kauni ilal mukawwin. Meunyoe hana lhée boh nyan bak gobnyan, berarti gobnyan ar-rahil minal kauni ilal kauni. Mohon. Mal farqu, apa beda antara ar-rahil minal kaun ilal kaun dengan ar-rahil minal kaun ilal mukawwin? Yang pertama, ar-rahil minal kaun ilal mukawwin, berarti gobnyan himmah gobnyan tersimpan keu Allah mantong. Hana harapan sapeue peue laén. Hana harap pahala, hana harap pujian dari manusia, hana harap bantuan bak manusia, tok keu Allah. Ha. Hana yang kedua bunoe, iqamah hak, kembali, tanda gobnyan kembali kepada Allah, geulaksanakan ubena hak-hak Allah dan geuhindar diri daripada hudud. Hudud nyan bahagian keberuntungan keudroe geuh geuhindari, termasuk untuk meurumpok pahala, meutingak geutang keu pahala. Artinya kalau meutamai kan saat ada nyang peue faedah lé. Ha. Maka ini sembahyang sunat kan peue faedah, meunyoe sembahyang lé-lé rakaat peue na faedah, peue atra geubi kan. Ha. Hai hana geubi sapeue, sama lagée nyang ka na likot. Hana geubi sapeue buet nyang sama kan. Kan meunan nyang biasa. Sering kan, pulang ureuëng awam kan sering dia peugah ureuëng gapu nyoe meusti sunat sembahyang duha, sunat sembahyang fajar. Mandum tanyong faedah ilée. Hanseb ngon sekedar tapeugah nyan na geuyue lé Allah. Walau geuyue kon teujalan wajéb, teujalan sunat, hanseb beupeugah faedah ilée. Nyan tanda mantong tautamakan hudud kheun. Hudud nyan haddun, haddun nasibun, jatah atau peue kheun dalam saboh teuk, keberuntungan. Mantong taharap keberuntungan. Jadi, meunyoe mantong harap keberuntungan, berarti tanyoe gohlom geukheun rahil ilal mukawwin, mantong rahil ilal kaun. Kemudian tanda saboh teuk dawam laja wal isti'anah. Hanjeuet trép sigoe-sigoe, trép-trép sigoe, beudawam. Selalu konsisten tanyoe isti'anah dan tawakal ateueh Allah. Kon meunyan-nyan tawakal, meunyan-nyan hana. Nyang keuh nyang barô kheun rahil ilal mukawwin. Mahana ka keuh rahil ilal kaun, kon ilal mukawwin. Ka. Jadi, nyang ka keuh keumbali lam batée likot bunoe. Ureuëng nyang buta mata até. Meunyoe ureuëng beurangkat dari kon menuju keu kon nyang sama, nyan tanda gobnyan buta mata até, hana beda. Penyebab buta mata até nan turi lhée boh jih penyebab buta mata até, ya, menurut pendapat Abu Hasan Asy-Syadzili. Pertama, irsalul jawarih fi ma'asillah. Nyang sabab meunoe, kadang-kadang lé ureuëng kan geutanyong, kiban cara man watée tan ibadat beubeutôi-beutôi tulus karena Allah. Sabab geupike tanyong jeuet tapeugöt-peugöt. Ha, meusti na resep, meusti atau kiban cara bak tan ibadat beutulus keu Allah bék taharap sapeue. Hana jikon watée tan ibadat nyan resep. Lam kehidupan sehari-hari harus taaplikasi lagée nyang ka geupeugah lé para ulama-ulama sufi nyoe, baru terwujud ibadat nyang beutôi-beutôi tanyoe kepada tujuan Allah semata-mata. Sebagai contoh, buta mata hati. Nah, buta mata hati salah satu penyebab jih irsalul jawarih fi ma'asillah. Melepaskan, membiarkan anggota tubuh pada bermaksiat ke Allah. Nyan penyebab buta mata hati. Kon makna jih, geutanyoe maksiet jalan terus, alheuh nyan ka buta mata hati, alheuh nyan teuntang ibadat beuna cara lom beuikhlas keu Allah tu. Hai tem man. Hai tem sapat. Nyan lagèe ureueng, sama lagèe ureueng baroe kheun ka kambuh mah, keueung pajoh ju kan. Keueung pih beujeuet pajoh, mah pih ubek kambuh, na item. Jadi penyebab buta mata hati, yang pertama irsal jawarih fi ma'asillah, yang kedua tam'u fi khalqillah, merasa loba, loba atau teuma'a pada makhluk. Kon loba keu Khalek, termasuk makhluk syurga, ha, bèk tuwoe. Nyang tiep beurah lôn hana kuharap bak manusia kan. Ha, kan na teuma'a keu makhluk. Tiep dai keu makhluk sang-sang manusia, syurga kan makhluk. Bidadari kan makhluk, pahala kan makhluk. Ha. Jadi harap pahala lam ibadat nyan teuma'a pada makhluk. Jadi minimal tateupeue lé muphom mengerti oleh tanyoe kadang-kadang han ék lom lagèe nyang geusanggupi lé para arifin-arifin. Jadi makna teuma'a pada makhluk kon terbatas bak manusia. Makna makhluk nyan apa saja yang dicipta lé Allah mandum makhluk, termasuk syurga, termasuk karamat, termasuk amrun khariq lil adat, amrun khawariq lil adat, nyan mandum makhluk. Teuma'a pada makhluk penyebab buta mata hati. Jadi kon manusia mantong. Alheuh nyan tasannu' bi taatillah. Makna tasannu' bi taatillah, dalam melakukan taat keu Allah kon tulus murni, tasannu'. Tasannu' nyan sikap berpura-pura. Bikin-bikin, ha, bikin-bikin. Beutôi terjemah bikin-bikin, peugöt-peugöt. Buat-buat. Jadi, kana meuseue buleuen puasa, ureueng ka meu-eu jak meuseujid. Hana mungken tanyoe hanjam malam-malam phon ka datang tajak. Dak malam-malam seuneulheueh na gop-gop ramé ngon. Nyoe malam-malam phon puasa ka hana hadir di meuseujid. Tajak teuk, ha, kan karena Allah nyang tasannu' kheun. Ha, meunan tasannu', sikap berpura-pura. Kon ubé buet. Biasa malam phon ka peunoh ureueng. Nyoe ka mulai. Ka mulai dit na, lagèe ikut-ikut bak jih. Meunyoe malam phon hana tajak, le that ureueng kheun. Ha? Tajak teuk. Ya kheun tasannu'. Jadi lhèe boh penyebab buta mata até, irsal jawareh bak maksiet keu Allah, teuma'a pada makhluk Allah, termasuk harap syurga dan pahala bunoe, dan tasannu' bak melakukan taat keu Allah. Kheun Abu Hasan lom, barangkasoe idakwa jih kana mata até. Tapi salah saboh pada lhèe bunoe mantong na. Nyan até jih tertuju bagi prasangka nafsu dan weueh-weueh syaitan. Jadi, meunyoe hana ék tapeuna, tapeugadôh man lhèe boh sifeuet bunoe, nyan hana lom na basirah bak tanyoe. Meunyoe gohlom na basirah bak tanyoe, teutap peurjalanan geutanyoe dari kauni ilal kauni, kon dari kauni ilal mukawwin. Ka kah? Takalon penjelasan Ibnu Abbad, "Al-amal ala talabil jaza wad darajat au nailir rutabil aliyah wal maqamat nuqsanun fil hal wa syaubun fi ikhlasil amal." Beramal ateueh mencari balasan dan tingkatan atau meraih martabat yang tinggi dan posisi di sisi Allah, makam meunoe, itu kekurangan fil hal, pada segera, kon kekurangan akan datang, kekurangan yang segera. Kekurangan bak watèe nyan laju. Kon uroe nyoe kon kekurangan, treb-treb kekurangan ka meunan. Tamana fil hal kan muqabalah fil ma'al. Jadi beramal mencari balasan dan derajat, beramal untuk meraih martabat yang tinggi dan posisi, itu satu kekurangan. Wa syaubun, dan campuran pada ikhlas beramal. Syaubun khaltun, bercampur, hana murni. Wa huwa makna rahil min kaunain ila kaunain. Dan ianya itulah pengertian berangkat atau berpindah dari alam menuju kepada alam yang sama. Pakon ék sampai geutanyoe dalam beramal mencari balasan nyang nyan geuanggap berpindah dari alam menuju ke alam lain? Ha, wa sababu zalika, beumula faktor demikian, itu baqa'u i'tibarin nafsi fi an tahsula laha rutbatun. Kekal iktibar, kekal memandang oleh nafsu, pada bahwa hasil baginya nafsu oleh kedudukan. Au tanalu, atau oleh bahwa diraih lé nafsu, bisa'yiha, dengan usahanya nafsu dalam beramal, mauhabah, akan pemberian. Karena penyebab jih, karena lé geutanyoe nafsu mantong taiktibar, mantong taanggap penting, mantong tajadikan, peurokon sesuatu yang taagungkan atau tapantau, takalon untuk mendapat martabat. Dalam beramal mantong tapantau keu martabat, dalam beramal mantong tapandang kepada martabat. Atau na tujuan dalam beramal supaya mangat mendapat pemberian dari Allah. Wa hadhihi kulluha minal akwan. Bermula ini seluruhnya itu termasuk akwan alam. Wal akwan kulluha mutasawiyah fi kauniha aghyaran. Bermula akwan seluruhnya santeut pada keadaannya akwan itu aghyaran. Aghyaran ni nyang kheun Allah mandum aghyaran, sesuatu yang mengganggu tanyoe daripada perjalanan menuju kepada Allah, nyan kheun aghyar. Nyoe di sisi ulama sufi, makna aghyar nyan ma yughayyirul qalba, sesuatu yang dapat merubah hati. Hati tanyoe hana tulus lé keu Allah, ka dipengaruhi lé budiadari, ka dipengaruhi lé syurga. Atau ban taamal na lheueh saboh surah geupeugah lé teungku bunoe, nyang geupeugah imbalan jih singoh geujok syurga meutrok 700 droe, oh, jok syurga droe. Geujok budiadari trok 700 droe singoh lam syurga. Ha. Alèh nyan teungoh tabeuramal, teuingat dikeue budiadari nyan, teuka keu Allah tok. Ulôn meunyoe na nyang muskil teungoh tabeuramal, teuingat na hana putôh surah bunoe. Nyang budiadari nyan 700 droe nyan kiban tu jipeue sabe-sabe na gantoe-gantoe laén teuk. Buat tasot-sot na. Keunan teuingat, teungoh seumayang teuingat keunan hana putôh bunoe. Sabab di beugai teungku geujok budiadari hana roh tatanyong. Peue budiadari nyan sabe-sabe aju atau na gantoe-gantoe laén lom teuk. Ha, na gantoe-gantoe, ya toh nyang sot-sot nyan di sabe. Ha, nyan hana geusurah lam bunoe, enteuk watèe geujok nyan kiban nyan. Peue na geujok kama atau kiban sapat-sapat jih nyan. Hana putôh nyan, di teungoh tabeuramal teuingat keu nyan hana putôh lom, hana tatanyong. Jadi, pane trok mangka Allah tadi. Maka geupeugah lé teungku inoe, alam nyoe mamandum santeut seubeuna jih, hana beda. Walau leubeh hayeue kan, ka leubeh hayeue kehidupan di akhirat, di syurga, walau banding ngon kehidupan di dunia. Nyang namun kehidupan di akhirat atau syurga nyan tetap aghyar cit kira, kira akwan nyan. Namanya akwan sama posisi pada akwan nyan merupakan aghyar, sesuatu yang dapat merubah hati tanyoe. Wa in kana ba'dhuha anwaran, walau ada sebahagian akwan itu berkilau. Ha, syurga nampak berkilau memandang dengan dunia. Budiadari berkilau memandang ngon wanita-wanita nyang na di dunia. Perhiasan lam syurga leubeh berkilau memandang ngon perhiasan nyang na di dunia. Ya, namun walau lebih berkilau, tetap itu makhluk. Ha, yang namanya makhluk tergolong dalam aghyar. Wa tamsiluhu bihimarir raha mubalaghatun fi taqbihi halil amilina ala ru'yatil aghyar. Bermula membuat contohnya Teungku Ibnu Athaillah dengan keledai penggiling, keledai yang mengitari penggilingan, itu untuk mubalaghah, untuk geupeubrat atau memaksimalkan pada menganggap keji keadaan orang-orang beramal ala ru'yatil aghyar, di ateueh masih memandang alam. Jadi ureuëng beramal masih memandang alam nyan untuk geumubalaghah bak geupeuphép. Geutamsil lagée keulidée nyang weng batée giling. Jadi, sabab meunoe, sabab pakon lé ulama sufi sering geutamsil ngon keulidée, karena memang droe geuh Allah sering geutamsil ngon keulidée, kamasalil himari yahmilu asfara. Di Allah Taala sendiri sering ngon keulidée geutamsil. Aku lé ulama sufi pih dumpu-dumpu ngon keulidée ju. Jadi ureuëng nyan sama lagée keulidée weng batée neupéh, ha, batée giling nyoe. Wa talattuf fi du'aihim ila husnil adab baina yadail wahidil qahar. Dan geuboh contoh lé Ibnu Athaillah dengan keulidée weng batée neupéh itu talattuf. Talattuf nyan berlaku sopan atau secara halus. Berlaku secara halus pada mengajak mereka itu amilin kepada bagus adab, kepada indah adab di antara hadapan berada di depan Allah yang Maha Tunggal lagi Maha Menguasai. Nyan ajakan secara halus nyoe bahasa Aceh. Ajakan secara halus kepada amilin untuk beuna geujaga adab nyang gét di sisi Allah dalam melakukan ibadat. Berarti baik ibadat geuh nyan mengharap syurga atau mengharap karamah. Phon kan makna talattuf. Talattuf dipeugah secara halus nyan kheun talattuf. Fi di'aihim, kan berdoa, pada mengajak mereka itu kepada indah adab di antara hadapan Allah yang Maha Tunggal lagi Maha Menguasai. Hatta yatahaqqaqu bi makna qaulihi ta'ala, sehingga watée amilin nyoe ka bisa menjaga adab di antara hadapan Allah yang Maha Tunggal, yatahaqqaqu, memastikan oleh mereka itu amilin dengan maksud kheun Allah Ta'ala, wa an ila rabbikal muntaha, bahwa sungguh kepada Rabb kamu, kepada Tuhan kamu itu puncak daripada tujuan. Fayakunu intihau sairihim ilaihi wa uqufu qulubihim alaihi. Maka adalah puncak atau finish dari perjalanan mereka itu ilaihi, kepadanya Allah. Dan adalah berhenti hati mereka itu alaihi, ateuhnya Allah, kon ateuh manusia. Dan adalah amalan mereka itu ketika itu wafaan bimuqtadal ubudiyah. Itu telah memenuhi bimuqtadal ubudiyah, dengan kehendaki daripada hamba. Muqtada di, peue kheun nyan? Konsekuensi jih. Konsekuensi daripada geutanyoe menghambakan diri keu Allah, berarti melakukan beribadat. Barô geukira tanyoe na melakukan lagée konsekuensi hamba, penghambaan diri kepada Allah, keu beramal berikhlas karena Allah, bék karena yang lain. Wa qiyaman, dan adalah amalan mereka itu ketika itu, qiyaman itu mengurus atau menegakkan dengan segala hak-hak Tuhan mantong. Min ghairi iltifat, daripada tidak berpaling kepada nafsu, ala ayyi halatin takun, di ateueh barang mana hal ada ianya nafsu. Fahadza, maka bermula ini dianya itu memastikan keikhlasan. Al-kain an musyahadati tauhid al-khas, yang ada keikhlasan nyan daripada melihat tauhid yang khusus. Ha, daripada musyahadah tauhid yang khas. Ja'alanallahu min ahli bimanni wa fadlih. Semoga menjadi akan kita oleh Allah termasuk ahlinya ikhlas dengan anugerah dan karunia-Nya Allah. Innahu ala kulli syai'in qadir, sungguhnya Allah ateueh tiep-tiep sesuatu itu Maha Kuasa. Nyan kesimpulan daripada kalam hikmat nyoe. Kesimpulan dari kalam hikmat nyoe, Ibnu Athaillah berpesan kepada geutanyoe bahwa dalam beribadah geutanyoe harus menuju kepada tingkatan yang lebih baik. Jangan sebaliknya atau malah dari situ ke situ, tetap hana berpindah-pindah. Lagée ibarat keledai yang mengitari penggilingan. Wanzur ila qaulih sallallahu alaihi wasallam, "Faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulih, fa hijratuhu ila Allah wa rasulih, wa man kana hijratuhu ila dunya yusibuha aw imra'atin yatazawwajuha, fa hijratuhu ila ma hajara ilaih." Fafham qaulahu alaihi salatu wassalam wa ta'ammal hadzal am in kunta dza fahmin. Perhatikan olehmu kepada sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka siman yang adalah hijrahnya, berpindahnya man atau niatnya man, tujuannya man, kasadnya man, ilallah, kepada Allah dan Rasulnya Allah, fa hijratuhu, maka hijrahnya man itu memang kepada Allah dan Rasulnya, karena nyan tujuan. Wa man kanat hijratuhu ila dunya yusibuha, dan siapa saja yang adalah hijrahnya man, tujuannya man kepada dunia yang akan mendapatkan ia akannya dunia, atau kepada perempuan yang akan mengkawin ia akannya perempuan, maka bermula hijrahnya itu kepada apa yang dia tuju kepadanya. Maka pahami olehmu akan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan pikir olehmu akan ini perkara jika adalah kamu itu masih mempunyai pemahaman. Jadi intinya, lakukan hijrah. Ha, dalam melakukan hijrah, makna hijrah peue? Engkeu rihlah, berangkat. Hijrah meunyoe dalam arti bahasa intikal min watanin ila watanin akhar. Berpindah dari satu tempat menuju kepada tempat yang lain. Nyan makna hijrah. Watée geusabét makna hijrah, bihaitsu yahjurul watan alladzi kharaja minhu wa yaskunul watan alladzi intakala ilaihi. Yahjuru, yahjuru nyan bahasa Aceh ceungom. Ceungom berarti, peue kheun, taabaikan atau ka beungéh, han tawoe lé keunan, nyan baru keu hijrah. Nyan mantong tariwang keunan ka hijrah kheun jak siat. Ya kan? Baru kheun hijrah, intikal min watanin ila watanin akhar, berpindah dari satu tempat menuju kepada tempat yang lain, bihaitsu yahjuru. Ha, yahjurul watan alladzi kharaja minhu. Diceungom lé seorang, diabaikan, hana dipeduli lé akan tanoh ie teumpat nyang keuluar seseorang dari teumpat nyan, wa yaskunul watan alladzi intakala ilaih, dan akan bertempat atau berdiam jih bak teumpat nyang berpindah kepadanya teumpat. Nyan keuh hijrah. Berarti meunyoe mantong reuncana woe bak sot lagée tanyoe jak beuet, mantong reuncana woe gampông, hana kheun hijrah. Baru kheun hijrah secara bahasa, berpindah dari satu tempat ke tempat yang lain, tetapi mengabaikan tempat pertama, tidak peduli lagi kepada tempat pertama, akan merasakan ketenangan dan bertempat tinggal di tempat yang baru. Ha, baru kheun hijrah. Dalam kajian tasawuf, hijrah nyoe na lhée macam. Na hijrah min watanil maksiyah ila watanit ta'ah. Na hijrah min watanil ghaflah ila watanil yaqzah. Na hijrah min watani alamil asybah ila watani alamil arwah. Ha. Meunyoe ureuëng nyang mantong makam murakabah, mantong salikin, mantong muridin, nyan hijrah geuh nyan min watanil maksiat ila watanit ta'at, atau min watanil ghaflah ila watanil yaqzah. Nyoe barokon geuh nyan seulalu geulakukan maksiat, walau maksiat keucil, uroe nyoe hijrah. Peue makna hijrah? Geuceungom maksiat nyan bék lé reuncana geuriwang, geuh nyan hijrah dari watan maksiat menuju kepada watan taat. Nyoe barokon dalam beuramal geuh nyan le lalo. Hana pernah berprinsip atau geuanggap dalam até bahwa Allah selalu geupantau geuh nyan. Le lalo dalam beribadat. Nyang berarti ureuëng nyoe hijrah daripada ghaflah menuju kepada yaqzah. Nyoe barokon geuh nyan dalam beribadat, terikat atau selalu iktibar memandang alam asybah. Asybah nyan alam khayalan, alam maya, hana pasti. Ureuëng nyoe hijrah geuh nyan dari alam maya nyan menuju kepada alam arwah. Nyoe barokon dalam ibadat geuh nyan deuh donya, uroe nyoe bék lé iktibar donya. Iktibar beukareuna semata-mata untuk menjalani tugas menghambakan diri dan untuk menegakkan hak-hak Tuhan dalam beribadat. Bék tujuan karena untuk mendapat pahala atau mendapat syurga. Nyan kheun hijrah paling tinggi, yaitu hijrah daripada watan tanoh ie alam asybah menuju kepada watan alam arwah. Maka lam konsep tasawuf na pengertian hijrah nyan na. Awak nyoe hijrah secara logat nyoe kan meuminah nanggroe, imigrasi dia, migrasi dari, lagée transmigrasi nah, ka hijrah kan. Iboh dari Jawa, iboh Kalimantan, iboh keunoe Sumatera. Nyan hijrah, boh gampông. Lam konsep tasawuf na surah boh gampông, tapi boh gampông nyang maksud inoe gampông ma'ani, kon gampông hissi. Kan pengertian kalam hikmat. Jadi, ureuëng nyang melakukan hijrah kepada Allah dan Rasul, nyoe gobnyan akan trok bak tujuan, yaitu berpindah kepada Allah dan Rasul. Ureuëng nyang hijrah kepada dunia akan mendapat dunia. Ureuëng hijrah kepada ureuëng inong mendapat ureuëng inong. Geutanyoe jak beuet jih, peue tujuan dak beuet keunoe? Meunyoe tajak beuet karena emang ureuëng nyang taturi watée masa SMA ka ijak u dayah. Han malem teuh. Ya kah? Baru na glah limong tabeuet ka geutanyoe gampông pajan. Yue jak ureuëng tuha. Pajan nampak malem man. Karena emang niat dari awal hana beutôi. Hijrah dari gampông tajak u dayah sebenarnya jih kon tajak beuet. Karena ureuëng nyang ka jatuh até di kawai u dayah. Aku lantoe tak sitot jih, tajak u dayah hana. Am sitrok keunoe tak pantau-pantau jih mantong, tak sewa rumoh di luwa kan gurahi, ka keuh taduek jih dayah. Ha. Nyang karena nyan tujuan ka keuh nyan nyang meurumpok. Ha. Man kana hijratuhu ila dunya yusibuha, mendapatkan ia akannya dunia. Atau kepada ureueng inong, yatazawajuha, meukawen akan ureueng inong nyan. Maka hijratuhu, hijrah ureueng manusia bunoe tergantung kepada peue nyang dituju. Nyang dituju kepada ureueng inong, ka keuh hijrah kepada ureueng inong. Tuju keu harta, ka keuh hijrah kepada harta. Fi hadzal hadis nabawi tanbihun alal ma'na alladzi dzakarahu. Dalam ini hadis Nabi itu na geubi thèe, geupeuingat ateueh maksud nyang geuseubut lé Ibnu Athaillah akan nyang maksud, yaitu beurangkat geutanyoe harôh menuju kepada mukawwin atau Allah, bèk menuju kepada akuan nyang laén. Ha. Maka geutuléh lam kalam hikmat bunoe lé Ibnu Athaillah hadis tersebut, karena memang na tanbih, na memberi peringatan ateueh makna nyang geupeugah lé Teungku Ibnu Athaillah. Wa maudhi' i'tibar wa ta'ammul huwa wallahu a'lam. Bermula tempat objek, objek iktibar dan seumike. Nyan lam hadis nyan pat nyang taseumike. Nyan man kana hijratuhu ilallah wa rasuluh. Nyan ka jeulaih kan? Hai ureueng nyang hijrah keu Allah dan keu Rasul. Memang hijrah keu Allah dan keu Rasul, peue tapike meunan. Nyang mahal payah taseumike pat, nah, nyang jeuet keu peulajaran keu geutanyoe teuh. Bermula maudhi' iktibar dan ta'ammul, dianya nyang ubé buet Allah teupeue, itu kheun Nabi fil qismis tsani, bak pembahagian kedua. Teuh kheun Nabi bak pembahagian kedua, fa hijratuhu ila ma hajara ilaih. Karena dalam hadis tentang hijrah nyan keunan geubagi dua. Na nyang pertama hijratuhu ilallah wa rasulih, na nyang kedua hijratuhu ila ma hajara ilaih. Nyang payah taseumike dan tacok iktibar nyang keuh bak kheun Nabi, fa hijratuhu ila ma hajara ilaih. Nyan makna kisim kedua. Bermula maudhi' iktibar dan ta'ammul, dianya maudhi' iktibar, wallahu a'lam. Wallahu a'lam nyang keuh ata geuduga lé Teungku. Meunyoe ubé buet, Allah nyang leubeh teupeue. Itu kheun Nabi bak kisim kedua, fa hijratuhu ila ma hajara ilaih. Peue makna fa hijratuhu ila ma hajara ilaih? La, nyan na lam kitab laén, la tusibu, kon la nasiba. La tusibu lahu, tidak bertepatan atau tidak mendapatkan baginya seorang, minal wusul, daripada sampai dan dekat dengan Allah, alladzi hadza bihi man hajara ilallah wa rasuluh. Dekat alladzi, yang diperoleh dengannya dekat oleh orang-orang yang berhijrah kepada Allah dan Rasul-Nya. Jadi, hana mendapatkan hijrah bunoe, hijrah nyang la tusibu lahu, nyang hana dipeuisabah kheun, hana dipeudapat lé hijrah nyan baginya seseorang daripada wusul dan dekat. Wusul dan dekat nyang geupeuroleh dengannya oleh ureuëng-ureuëng nyang hijrah keu Allah dan Rasul. Nyan makna ureuëng nyang hijrah keupada nyang kon Allah, nyan gobnyan geuhijrah keupada peue nyang geutuju. Peue makna gobnyan geuhijrah keupada nyang geutuju? Artinya, hana geupeudapat lé gobnyan dekat dan sampai keu Allah, lagée nyang geupeurolehi lé ureuëng nyang hijrah keu Allah dan Rasul. Wa huwa, dan dianya dekat dan sampai, itulah kheun Nabi, "Fa hijratuhu ilallah wa rasuli." Bermula ini itu daripada bab hasar mubtada dalam khabar, sebagaimana kamu katakan, "Zaidun sadiqi." Bermula si Zaid itu temanku. Nyan makna jih, "La sadiqa lahu ghairi," tidak ada teman baginya si Zaid selain aku. "Zaidun sadiqi" nyang khabar jih kan sadiq. Tahasar mubtada dalam khabar, tahasar Zaidun dalam sadiq. Lam arti kata hana ureuëng laén nyang kon si Zaid sebagai sadiq. Nyang sadiq tok si Zaid. Teman akrab si Zaid tok, hana teman akrab nyang laén. Nyan kheun bab hasar mubtada lam khabar. Ti teugeukheun, "Fa hijratuhu ila ma hajara ilaih." Nyan meunyoe geuhasar mubtada dalam khabar, berarti hijrah ureuëng nyang kon keu Allah dan keu Rasul, nyan teuhasar dalam peue-peue nyang geutuju gobnyan, han trok bak Allah, nyan maksud teuhasar. Hasar kan terbatas. Makna fa hijratuhu ila ma hajara ilaih, terbatas hijrah ureuëng nyang kon hijrah keu Allah dan Rasul keupada peue-peue nyang geutuju lé gobnyan. Peue makna terbatas keupada peue-peue nyang geutuju? Han trok keupada Allah. Maka jih ateueh geuai, "La tusibu lahu minal wusul wal qurbi alladzi hadza bihi man hajara ilallah." Ha, tidak mendapatkan, hana ipeutrok, hana ipeudapat lé hijrah bagi nyaman nibak sampai dan dekat nyang geuperolehi lé ureuëng-ureuëng nyang hijrah kepada Allah dan Rasul. Wa ka'annahu, dan seolah-olah Nabi sallallahu alaihi wasallam, nabbaha fil qismis tsani bid dunya allati yuridu ayyusibaha, memperingat ianya Nabi pada pembahagian kedua dengan dunia. Nyan makna peue bunoe, "Wa man kanat hijratuhu ila dunya yusibuha au imra'atin yatazawwajuha." Nyan lé Nabi untuk geuneuk peuingat tentang dunia. Nyan kon geucontoh sagai dua boh bunoe. Ha. Hana meucéh ureuëng inong tu termasuk harta dan lain sebagainya tu man. Seolah-olah Nabi geutambeh pada pembagian kedua dengan dunia yang iradah lé seorang akan bahwa didapati akannya dunia, dan dengan perempuan yang diiradah lé seorang akan bahwa meukawin akannya perempuan. Ho geutambeh dengan contoh lam hadih bunoe donya dan ureuëng inong. Kon dua boh, donya dan ureuëng inong. Untuk geuneuk bri thèe lé Nabi lam pembahagian kedua hijrah nyan, ala hudzuzin nafsi wal wukuf ma'aha wal amal alaiha kainat ma kanat. Di ateueh hudzuzin nafsi, bahagian atau jatah nafsu, dan berhenti sertanya jatah nafsu, dan beramal di ateuehnya jatah nafsu nyan. Ada ianya, beramal nyan barang yang ada ia. Wa in kana zahiruha talabal hadzil ajil, walau adalah zahir daripada beramal itu untuk menuntut keberuntungan yang ajil, keberuntungan yang segera. Jadi, neupeugah lé Nabi tujuan dalam kisim kedua daripada hijrah nyang na lam hadis, untuk geuneuk tambeh bak tanyoe bahwa dalam melakukan hijrah nyan kon karena Allah dan Rasul, tapi tujuan untuk keberuntungan diri dan terhenti di sinan mantong dan beramal karena keberuntungan. Walau ada zahir daripada beramal bunoe, tujuan jih untuk mencari keberuntungan yang sifatnya segera. Ha. Tapi yang maksud ateueh nama keberuntungan jiwa, walau hana geubi inoe donya, geubi akhirat. Sabab ajil nyan kata lain daripada dunia. Ajil. Meunyoe ajil tempo, ti hana geubi inoe donya, geupeutempo uroe akhirat. Meunyoe ajil geusegera geubi inoe donya. Nyang lahé taeu dari hadih Nabi kon untuk keberuntungan yang segera, hai barangkasoe dihijrah keu donya. Contoh donya miseue harta ju, nyan akai rumpok. Nyan rumpok harta pajan? Keu uroe akhirat, inoe donya maksud jih. Barangkasoe hijrah keu ureueng inong, nyan akai meukawen ngon ureueng inong nyan. Nyan meukawen inoe donya cit, kon uroe akhirat meukawen. Nyan lahé daripada hadih untuk keberuntungan yang segera. Tapi maksud Nabi kon terbatas bak keberuntungan yang segera, termasuk keberuntungan atau jatah yang geukeubah uroe akhirat, yaitu pahala dan syurga. Berarti ureueng yang dalam melakukan ibadat hijrah gobnyan tertuju kepada pahala syurga dan bidadari dan sebagainya, nyan berarti gobnyan hana melakukan hijrah keu Allah kira. Walau nyang lahé dalam hadih nyan keu hadzul ajil. Hadzul ajil nyang keu keberuntungan inoe di donya. Muphom ah? Hana muphom dah bagi dua lé. Hadzun na dua, na hadzun ajil, na hadzun ajil. Hadzun ajil nyang keu lagèe, hadzun ajil lagèe syurga, bidadari, ya, balasan-balasan di akhirat, martabat enteuk nan, manzilah, makam di akhirat nyan hadzun ajil. Nyoe hadzun ajil nyang segera, nyang keu lagèe mendapat isteri, mendapat harta, mendapat rumah dan lain sebagainya. Yang maksud Nabi lam kisim kedua bak fahijratuhu ila ma hajara ilaih nyan, nyan keberuntungan atau hak atau jatah nyang kon tujuan keu Allah, jatah nyang kembali keu diri tanyoe. Peue keuh jatah inoe donya atau jatah di akhirat. Digeupeuumum makna nyan. Walau nyang zahir kepada peue bunoe, talab hadzil ajil. Wa qauluhu fa hijratuhu ilallah wa rasulih huwa ma'nal irtihal minal akwan ilal mukawwin. Maka kheun Nabi, fa hijratuhu ilallah wa rasulih, itulah pengertian berangkat atau berpindah daripada alam menuju kepada Sang Pencipta alam. Huwa al-matlub, itu yang dituntutkan dalam agama. Minal abdi, daripada hamba. Wa huwa musarrah bihi ghayatat tasrih. Dan dianya itu telah disarehkan dengannya akan sehabis-habis jelas. Nyang ka jeulaih, hana teusöm lé. Berarti berangkat menuju kepada Sang Pencipta alam, meninggalkan alam, itulah hijrah menuju kepada Allah dan Rasul. Wa qauluhu fa hijratuhu ila ma hajara ilaih huwal baqa ma'al akwan. Dan sabda Nabi, "Fa hijratuhu ila ma hajara ilaih," hijrahnya seorang kepada apa yang dituju oleh seseorang kepadanya, dianya itu berkekalan, menetap beserta alam. Wa tanaqqul fiha, dan berpindah dalam alam. Kekal sajan alam. Hai pane kekal ka berpindah? Hai na berpindah, tapi berpindah dalam alam, dari alam ke alam. Minas sawi ila sawi, dari ata yang sama ke ata yang sama, hana beda. Ha, yang makna tanaqqul fiha, berpindah dalam alam. Wa huwa alladzi nuhiya an, dan dianya berpindah dari alam ke alam lain, itu dilarangkan kepadanya hamba. Wa huwa musyar bihi ghairu musarrah, dan dianya itu diisyarahkan dengannya tanpa ditasrih. Berarti larangan berpindah dari alam kepada alam yang lain, nyan ata dalalah mantok, ata geupahami dalam hadis. Dalalah berpindah daripada alam kepada mukawwin atau Allah, nyan dalalah sarihah daripada hadis. Fa hijratuhu ilallah wa rasul. Allah mukawwin. Ha, maka kheun dalalah sarih, dalalah sarihah, sarih. Tapi meunyoe surah saboh teut berpindah dari alam ke alam, hana geupeugah lam hadis, hana geukheun lam hadis, "Fa hijratuhu ila ma hajara ilaih." Hijrahnya kepada apa yang dia tuju. Apa yang tatuju lé geutanyoe, walau nyan hak di inoe donya atau hak di akhirat, termasuk alam. Nah, inan baru muphom mantong. Ha, berarti hijrah tanyoe dari alam kepada alam cit mantong lagée thot. Ha, maka kheun surah kedua nyan yang geupahami daripada hadis ata hana geusareh melalui dalalah isyarah. Dianya berpindah dari alam ke alam atau berpindah dalam alam itu yang dilarangkan daripada hamba, dan dianya itu diisyarahkan dengannya tanpa disareh, tanpa, apa, disampaikan dengan secara tegas dalam hadis, tapi dengan secara isyarah. Falyakunil murid aliyal himmah, maka hendak adalah si murid itu tinggi himmah, wan niat, dan tinggi niat. Hatta la yakuna lahu iltifat ila ghair, sehingga tidak ada bagi si murid memandang atau berpaling kepada selain Allah. Wala kun, dan tidak berpandang kepada kun, kepada alam, albattah, sekali-kali. Walaqad ahsana syair, dan alangkah baguslah pensyair, fi qaulih, pada ucapannya pensyair. Iban dikheun lé pensyair, "Kullu ma khalaqallah wa ma lam yukhlaq muhtakarun fi himmati ka sya'ratin fi mafraqi." Tiep-tiep apa saja yang dicipta oleh Allah dan apa yang belum diciptakan, muhtakarun, itu hina atau remeh, fi himmati, dalam himmahku, sama seperti sehelai rambut yang ada fi mafraqi. Mafraqi nyan brôk ulée. Maudhi' infiraq sya'ri, tempat terpisah rambut. Ôk tanyoe meupisah pat intang teungoh nyoe keunan. Keunan teuseugôt ôk, teudalu bak kaca teuseugôt ôk nyang jatah rhot rot noe, rhot keunoe, jatah rhot rot uneuen, rhot rot uneuen. Teumpat meupisah ôk nyan hana meucut-cut, intang teungoh nyoe. Nyan mafraq kheun. Mafraq nyan terjemahan bebas, brôk ulée ju basa Arab makna. Geukheun mafraq karena tempat infiraq sya'ri, tempat berpisah rambut. Bak teumpat bak brôk ulée nyan kan cukôp jai ôk. Cukôp jai ôk bak intang brôk ulée. Man nyoe sineuk ôk tacok kan hana meumeudum pih nyan. Hana meumeudum tabandeng ngon puluhan ribu ôk nyang na bak ulée sineuk tok tacok. Jadi geupeugah lé pensyair nyoe, apapun nyang geucipta lé Allah, makhluk Allah, manusia mantong karab trok 6 miliar gohlom peue laén. Ha. Dan ata nyang hana geucipta, nyan hina lam himmah gobnyan sama lagée sineuk ôk bak brôk ulée. Nyan meunyoe ureuëng nyang tinggi himmah, berarti hana geupeuduli keu nyang laén. Nyan ban neupeugah. Dumnoe luwah alam, dumnoe le makhluk Allah, lam pandangan nyan lagée sineuk ôk nyang na lam ulée. Sineuk ôk nyang na lam ulée ka hana taboh yum, ban taseugot meuseu, ban taseugot ôk, duroh sineuk ôk meuseu. Na nak peuriwang maksud, lam mana peuriwang? Pun sineuk, meuseu reutôh neuk duroh, hana tapeuriwang, pun lam sineuk. Nyan dum hana geupandang keupada nyang kon Allah. Qala rajulun li Abi Yazid, berkatalah seorang rajul bagi Abi Yazid Al-Bistami, semoga ridha lé Allah padanya. Ausini, neuwasiet lé droen akan lôn. Faqala lahu, maka kheun Abi Yazid baginya rajul, "In a'taka minal arasy ilal farsy faqul lahu la anta urid." Wasiat dari Abi Yazid kepada rajul bunoe, jika memberi oleh Allah akan kamu daripada arasy ilal farsy, berangkat daripada arasy menuju kepada farsy, ha, nyoe arasy bunoe di singgasana, farsy teumpat éh. Faqul lahu, maka katakan olehmu baginya Allah, "La, tidak mau, anta urid, engkau yang aku maksud." Meunyoe tanyoe berpindah dalam melakukan ibadat dari arasy kepada farasy. Farsy nyan berarti tika éh. Ha, hamparan tikar nyan farsy. Arsy teumpat duek. Nyang kiasan mantong, kon ubé buet, kon teumpat duek ubé buet, kon meunan jih ibadat taduek di teumpat duek, ibadat taduek di tika éh, kon meunan. Kata-kata kiasan mantong, kon geumaksud makna roh. Berarti meunyoe dalam perjalanan tanyoe berpindah dari arasy ke farasy, arasy ngon farasy kan mandua makhluk kan. Berarti nyang boleh neupeugah dari alam ke alam, hana beda. Nyang geuyue seuôt bak tanyoe, "La, han kutueng ilôn hai Tuhan. Anta urid, droen nyang lôn maksud." Ha. Tapi meunyoe tanyoe lam ibadat geujok lé Allah Taala perpindahan dari satu makhluk ke makhluk yang lain, nyang geuyue kheun la anta urid. Bèk la anta urid beuh, laén na makna. La koma anta urid. Ha. Wa qala Abu Sulaiman Ad-Darani, kheun Abu Sulaiman Ad-Darani, semoga ridha lé Allah padanya, "Lau khuyyirtu baina rak'atain wa dukhulil firdaus, lakhtartu rak'atain, li'anni fil firdaus bihadzi wa fil rak'atain bi rabbi." Seandainya dipilihkan, diberi pilihan akan aku di antara dua rakaat dan masuk syurga Firdaus, niscaya sungguh aku pilih akan dua rakaat. Karena aku pada memilih syurga Firdaus itu dengan keberuntungan bagiku, dan pada memilih dua rakaat itu dengan memenuhi hak bagi Tuhanku. Ha, maka geupiléh dua rakaat. Teukeudi, soe bunoe, Abu Sulaiman Ad-Darani geupeupiléh lé Allah, peue ka cok syurga, peue ka seumayang dua rakaat. Nyang geupiléh seumayang dua rakaat. Karena bak cok syurga hana menjalani hak Tuhan inan. Nyang keuntungan keudroe sagai. Keberuntungan keudroe teuh nyan, nyoe tacok syurga. Tapi nyoe taseumayang dua rakaat, nyoe tanyoe ka tajaga tugas hamba dan tapeunuhi hak Tuhan. Maka geutem piléh dua rakaat keutimbang geucok syurga Firdaus. Wa qala Asy-Syibli, kheun Asy-Syibli, semoga ridha lé Allah daripadanya Asy-Syibli. Asy-Syibli nyoe salah sidroe ulama tasawuf, pembesar sufi, nyang gobnyan mendapat hidayah lé lantik keu kadhi. Saboh watée gobnyan lantik keu kadhi lé raja watée nyan, meusigoe ngon sidroe ngon nyang ngon gobnyan menderita penyakit sinusitas, sinutis, teubiet ingus sabe-sabe, teubiet idong. Jadi watée woe dari kantô lheueh peulantikan, ngon gobnyan kareuna meuidong sabe-sabe, lam peujalanan nyan geulhab idong nyan ngon bajée nyan, hana bajée laén. Meusé bajée geuh nyoe, lheueh lantik ngon bajée nyoe, kareuna hana tisu. Aku ngon nyan, ngon ridak ju geulhab idong nyan kan. Padahai ridak dan bajée keubeusaran nyan tai peusok lé raja bunoe watée lantik. Leupah jih na ureuëng lapor bak raja, beungéh raja ipeucat. Ipeucat ngon gobnyan dari jabatan kadhi hanya gara-gara masalah seupele, kareuna watée geuwoe dari uroe peulantikan, ngon gobnyan geusampôh idong geuh ngon bajée keubeusaran nyan. Dalam geukalon nyan lé Syibli, nyan cara Allah memberi hidayah keu manusia. Lé Syibli kon geukalon amarah raja kareuna geuanggap penghinaan keupada baju keubeusaran nyan. Tapi Syibli melihat ke belakang, jauh ke belakang. Peue atra nyang geukalon Syibli? Dum bak donya mantong bajée keubeusaran nyang dihadiah lé raja, meunyoe tahina hana tapeumulia, tasampôh idong, padahai idong hana meunajih, beungéh raja. Kiban kheueh nikmat tuboh nyang meurupakan sama lagée pakaian nyang geubri lé Allah, hana tagunakan keupada untuk tugaih-tugaih tajaga hak-hak Allah. Ha, Lheueh nyan uroe nyan geulakée piôh ju bak jabatan kadhi. Lakée piôh bak jabatan kadhi han geutem, geupeucat droe laju han geutem duek lé. Sehingga nyan geuibadat, geutasaruf watée seupeuneuhnya untuk ibadat keu Allah. Nyan ban cara meurumpok hidayah nyoe. Sehingga watée Syibli nyoe ka jeuet keu salah sidroe aulia Allah dan gobnyan ka arifin, ka trok makam arifin, geumé obor ho nyang geujak. Ha, obor. Turi obor? Geu obor bak pon nyan. Apui. Ngeuk nyan, peue kheun apui batra kheun nyan. Nyang sadanyoe batra kheun. Karena bak unu datot apui nyang gak rayeuk tamé teuh hon tajak, batra kheun. Sua. Ha, sua lah kira-kira. Tapi sua ubeut hana rayeuk. Ha, sua rayeuk berarti. Kok nyang bila neupeugah geumé apui ho nyang geujak. Geukheun bak babah geuh, "Kunak sitot nuraka kunak tot, kunak sitot syeuruga kunak tot, kunak sitot Ka'bah kunak tot." Pakon nyan lé ureuëng? Karena ureuëng adeuh ibadat ia keu nuraka. Ibadat karena iharap syeuruga, nampak kutot di syeuruga nyang kheun. Ha, nampak ka Ka'bah kutot. Te ibadat iseumah Ka'bah, ihadap Ka'bah. Allah ka na teuingat deh. Nyan haba Syibli, pih haba ureuëng ka trok makam arifin. Nyan Syibli. Dia nyan mendapat hidayah gara-gara ngon gubernur teuh lantik keu kadhi, meusigoe ngon nyan lantik. Beungéh raja gara-gara bajée nyang pakai nyan gak lhap idong, kan masalah sepele that kan. Teuingat gobnyan du raja donya dumnoe beungéh, meunyoe hana tahargai pemberian raja, pakaian kebesaran meunoe. Kiban keu nikmat Allah nyang geubri geutanyoe hana tapergunakan bak hak-hak Allah. Ka, ho ka, kiban geukheun Syibli meunoe. Berkatalah Asy-Syibli radhiyallahu an, "Ihdar makrahu walau fi qaulihi kulu wasyrabu." Waspadalah akan tipu muslihat Allah, walau pada ucapan Allah, "Kulu wasyrabu." Nyan watée Allah geuidhin menggunakan sesuatu, geuidhin memakai sesuatu, nyang inan na ujian, na tipuan inan. Bék teulena tanyoe ngon tipuan, harus terlalu waspada. Makna jih patra, bék bak buet nyang geuidhin lé Allah, inan tapeuleueh gah tapeubuet, hana pernah teuingat teuh keu Allah, tamanfaatkan ju 100%. Nyan hanjeuet na. Pulom ata nyang hana geuidhin. Waspadalah akan tipu muslihat dari Allah, mana tipu muslihat Allah kon geuzalimi tanyoe. Geuujoe teuh, geufitnah, geupeugét saboh buet nyang teufitnah tanyoe, inan meuhana tateuoh keu kendali droe teuh, bisa menjerumuskan geutanyoe kepada kesalahan. Walau pada kheun Allah Taala, "Kulu wasyrabu." Ho ju, yuridu geumaksud lé Syibli, "La tastaghriq fil haddi." Jangan kamu peuabéh, jangan kamu menuntut habis pada mendapat bahagian. "Wal takun fi kulli syai' bihi la binafsik." Dan hendak adalah kamu pada tiep-tiep sesuatu dengan Allah, bukan dengan keberuntungan diri kamu. Peue mantong nyang tapeubuet beu karena Allah, bék karena mendapat hak atau mendapat keberuntungan. Maka bermula kheun Allah Taala, "Kulu wasyrabu," walau ada zahir kheun nyan itu ikraman untuk geupeumulia dan geubri nikmat geutanyoe. "Fa inna fi batinih ibtilaan wa ikhtiyaran." Karena bahwa sungguh pada batinnya kheun Allah itu ujian dan bala dan ujian. "Hatta yanzura," sehingga Allah memerhatikan, "man huwa ma'a," siapa yang dianya man serta Allah, "wa man huwa ma'al had," dan siapa yang dianya serta keberuntungan dirinya. Jadi, walau Allah geupeurintah kulu wasyrabu, tanyoe bék teulena, berarti nyan ka geubuka kran dah kira, jeuet pajoh ju hana teuingat sapeue lé. Nyan padahai jebakan Allah untuk geuneuk kalon lé Allah nyoe teutabé idin keu jih. Tayue pajoh dan yue jieb laju peue nyang galak, nyan takalon teuingat geutanyoe lom. Atau teulena ngon ata-ata nyang manfaat keudroe sagai, hai makan minum kan manfaat geutanyoe. Jadi, nyang inti jih kheun Allah Taala nyan, walau secara zahir nyan ikram dan nikmat, tapi pada batin dikandung ibtila dan cobaan. Untuk geuneuk ujoe tanyoe lé Allah, geuneuk kalon saat tamanfaatkan nikmat nyan. Peue tanyoe tuwoe keu Allah, atau saat tamanfaatkan nikmat nyan tanyoe teutap teuingat keu Allah. Nyan makna untuk geuneuk kalon lé Allah, "Man huwa ma'ah wa man huwa ma'al had." Soe ureuëng nyang serta Allah, soe ureuëng nyang serta keberuntungan diri jih. Dia hana teuingat keu Allah. Ka. Kemudian, peunoh likot tanyoe geuyue lakukan perjalanan. Perjalanan daripada alam menuju kepada Sang Pencipta alam, jangan perjalanan dari alam kepada alam sebagaimana perjalanan keledai yang mengitari penggilingan. Tentu saja dalam melakukan perjalanan, kita butuh kepada dalil, petunjuk. Butuh kepada map, peta. Han mungkin tanyoe trok kepada saboh tujuan meunyoe hana peta atau hana petunjuk atau hana ureuëng nyang menuntun geutanyoe atau ureuëng nyang menemani geutanyoe. Sebab meunyoe hana petunjuk, tanyoe akan tersesat, han trok bak tujuan. Maka karena peureulée kepada petunjuk, biasanya petunjuk untuk manusia teuntée dari kalangan sendiri manusia. Maka oleh Ibnu Athaillah geusambong kata hikmat geuh nyan, "La tashab man la yunhidhuka haluh, wa la yadulluka 'alallah maqaluh." Jangan kamu bersahabat akan orang yang tidak membangkitkan semangat akan kamu oleh kondisi keadaannya orang, dan tidak menunjukkan akan kamu di atas jalan menuju Allah oleh ucapannya orang tersebut. Karena dalam melakukan perjalanan butuh kepada petunjuk, petunjuk biasanya kawan atau teman. Ha, maka oleh Ibnu Athaillah menyampaikan kepada geutanyoe harus selektif dalam memilih sahabat. Bersahabatlah dengan orang-orang baik. Jangan engkau bersahabat dengan orang yang keadaannya tidak membangkitkan semangatmu. Keadaannya tidak membangkitkan semangatmu dan pembicaraannya tidak membimbingmu kepada jalan Allah. Nyang makna la yadulluka 'alallah maqaluh. Fa ay yadulluka maqaluh. Jangan kamu bersahabat dengan orang yang keadaannya tidak membangkitkan semangatmu dan pembicaraannya tidak membimbingmu kepada jalan menuju Allah. Ya. Jadi inti jih peue dalam kalam hikmat nyoe, harus selektif dalam memilih sahabat. Mita sahabat nyang ipeusemangat, ipeugerak. Nahdhun nyan gerak, nahdah deh. Nahdah nyan kebangkitan atau pergerakan. Mita sahabat nyang membangkitkan semangat geutanyoe, takalon keadaan jih. Bék tamita nyang, oh. Takalon jih di ibadat, nyan tanyoe malée teuh sang-sang meunyoe hana tabeudôh. Ta-eu jih hana tinggai taraweh meusimalam lom, malée teuh hana taseumbahyang taraweh. Nyang meunan nyang geuyue mita lam agama. Sabab, al-mar'u ala dini khalilih. Seseorang itu menurut kebiasaan teman dekatnya. Nyang teman dekat ahli ibadat, jih ka keu ibadat cit. Nyang teman dekat nyan maksiat, ka keu jih maksiat, maksiat cit. Ka anil mar'i la tas'al wanzur ilal qarin, innal qarin bil muqaran yaqtadi. Jangan kamu tanya tentang seseorang, lihatlah dengan siapa dia berteman. Kebiasaan orang yang berteman itu mengikuti jejak langkah temannya. Ka kan? Nyan inti daripada kalam hikmat nyoe. Karena sahabat atau teman dekat sering dianggap cerminan diri seseorang. Maka bunoe, al-mar'u ala dini khalili. Seseorang itu menurut din. Din nyan tarikah, cara atau kebiasaan. Sunan. Nyan makna din, ala dini khalili. Bukan agama, bukan makna agama. Seseorang ala dini khalili. Arti kebiasaan atau cara teman-temannya. Di sahabat dianggap cerminan diri seseorang. Bahkan kita mampu menyimpulkan sosok seseorang hanya dari melihat dengan siapa saja orang itu bersahabat, tanpa menanyakan tentang pribadi orang tersebut. Kita mampu menyimpulkan sosok seseorang hanya dengan melihat dengan siapa dia bersahabat. Maka dalam tasawuf, satu konsep dalam tasawuf, geuyue selektif dalam memilih sahabat. Ha, sabab itu sahabat yang bisa mengantarkan geutanyoe kepada syurga, na sahabat yang bisa mengantarkan geutanyoe kepada neraka. Itu na sahabat teuta ibadat kan dipeugaru, ya. Tak leh that, nam pulé, ya. Ha, meunan. Jadi, ipeukaru ka ipeuék seumangat teuh, ipeupép lom. Jadi, bék, maka jih geuyue selektif dalam memilih sahabat. Bék sampai kejadian lagée nyan. Sabab Sahabat nyoe sosok yang mampu mengawal kita menuju kepada keridhaan Allah. Namun, sahabat itu juga kadang-kadang bisa menggiring kita menuju kehancuran dan kesia-siaan serta kemurkaan Allah. Maka karena sahabat bunoe na dua sisi, bisa mengawal kita menuju keridhaan Allah, dan ada sahabat yang bisa menggiring kita kepada jurang kehancuran dan kesia-siaan. Maka dalam tasawuf geuanjurkan supaya selektif dalam memilih sahabat. Ka. Kemudian takalon paparan daripada Ibnu Abbas. Takallama hahuna fi suhbah. Membicarakan oleh Ibnu Athaillah di sini tentang persahabatan. Wa hiya aslun kabir, dianya persahabatan itu satu pangkal yang besar, min usulil qaumi, daripada pangkai kaum. Kaum dikheun inoe keu ulama sufi. Itu modal besar daripada modal para ulama sufi. Wa fiha manafi' wa fawaid, pada bersahabat itu ada manfaat dan faedah. Walidzalika, karena itu, istamarra 'alaiha sya'nuhum, berkekalan di ateuehnya bersahabat oleh keadaan mereka itu ulama sufi qadiman wa hadisan, masa dulu dan masa sekarang. Ha, makanya kalau ulama-ulama sufi nyoe nyang uzlah droe lam glé nyan pih kon-kon sidroe kan. Ya Ashabul Kahfi neutujoh sigoe. Jadi memang ureuëng nyan geumeusahabat. Geumeusahabat tapi keudroe geuh. Ha, sabab nyang meusahabat ngon ureuëng nyang rendah, geutanyoe akan taanggap leubeh droe teuh. Maka cari sahabat ureuëng nyang adak jeuet beuleubeh tinggi ngon geutanyoe, bék nyang leubeh rendah. Nyoe tamita sahabat ureuëng nyang leubeh rendah ngon geutanyoe, nyan tanyoe akan menganggap diri leubeh. Tamita sahabat nyang beu-o ibadat, geutanyoe na bacut-bacut, nyan akan tapadai nyoe kaseb tapike pulom man. Ha, iroe kuna cit meudua boh watée jamaah, jih meusaboh tan. Ha. Jadi meunan taanggap. Tapi meunyoe tamita sahabat nyang ijamaah meulimong boh watée, geutanyoe dua boh watée sagai, meurasa malée. Ha, tapi meunyoe tamita sahabat nyang hana meujamaah meusaboh watée, geutanyoe na dua, taanggap droe teuh ka leubeh. Ha, maka cari sahabat nyang leubeh dari kepribadian geutanyoe. Bék tamita nyang santeut atau nyang di bawah geutanyoe. Ka, maka lé para ulama sufi nyoe berkekalan keadaan mereka itu di masa awai dan masa sekarang. Fa in hadzal hal wa dalalatu. Ha, pakai grum. Wa qad nabbahal muallif rahimahullah taala ala faidatiha fi qauli la tashab man la yunhidhuka haluh wa la yadulluka ala Allah maqaluh. Dan sungguh geupeuringat lé muallif Ibnu Athaillah, semoga geubri rahmat akannya lé Allah, di ateueh faedah bersahabat pada ucapannya muallif, "La tashab man la yunhidhuka haluh." Jangan kamu bergaul, bersahabat akan orang yang tidak membangkitkan semangat akan kamu oleh keadaannya. Wa la yadulluka, dan tidak menunjukkan akan kamu di ateueh Allah oleh pembicaraannya atau ucapan-ucapannya. Fa inhadul hal, maka bermula inhad hal. Ha. Inhad nyan makna jih membangkitkan atau menggiring. Ha. Membangkitkan. Nyan biasa jih meunyoe membangkitkan nyan bak ata nyang gét, nyoe menggiring bak ata hana gét. Meunan biasa pemakaian kata-kata kan. Ha. Maka bermula membangkitkan oleh hal sahabat, ni idafah pada fa'il. Membangkitkan oleh hal sahabat. Wa dalalatu, dan menunjukkan oleh pembicaraan atau ucapan sahabat. Ho menunjukkan ateueh Allah, dianya itulah faedah dari persahabatan. Nyang hana nyan geukira persahabatan sia-sia tanpa faedah. Wa ma'nal hal munhidhah hahuna huwa an takuna himmatu muta'alliqah billah murtafi'ah 'anil makhluqin. La yulja fi hawaijih illa ilallah, wa la yatawakkal fi umurih illa 'alallah. Peue makna seumangat? Seumangat nyang mempengaruhi geutanyoe dari bersahabat bunoe. Beumula makna hal yang membangkit ianya hal di sini, dianya itu bahwa adalah himmahnya seseorang itu tergantung dengan Allah, murtafi'ah, lagi himmah tersebut tinggi, jauh daripada makhluk, la yalja, tidak meminta bantu dalam segala hajatnya kecuali kepada Allah, dan tidak tawakal dalam semua perkaranya kecuali di ateueh Allah. Qad sakata i'tibarun nas an min aini, sungguh jatuhlah i'tibar menghitung manusia daripada pandangannya. Fala yara minhum dzarran, maka tidak melihat dari mereka itu manusia akan kemudaratan dan tidak melihat akan memberi manfaat. Wa saqatat nafsuhu min ainihi, dan jatuhlah dirinya min ainihi, pada pandangannya. Fala yusyahid laha fi'lan, maka tidak melihat baginya diri akan perbuatan. Wala yaqtadi, dan tidak menuntut baginya diri akan jatah atau keberuntungan. Dan adalah dalam semua amal-amalnya si hamba, jarian itu berlaku ala muqtada syar'i, di ateueh kehendaki syarak. Min ghairi ifrat, daripada tidak ifrat, wala tafrit, dan tidak tafrit. That panyang. Jadi, pengertian daripada hal yang dapat membangkit geutanyoe dari seorang sahabat bunoe, yaitu watée tameusahabat ngon jih membuat himmah, hasrat yang tinggi dari geutanyoe tergantung bak Allah keudéh, kon lé keu donya, meuikat ngon Allah. Alèh tanyoe ka murtafi', makna murtafi' ka jiôh ngon makhluk. Ka tinggi tanyoe jauh meninggalkan makhluk nyang laén, hana teuingat lé keu ureuëng, ka keu Allah tok-tok. Segala kebutuhan talakée bantu bak Allah, taseurah droe pih kepada Allah. Iktibar manusia bak mata tanyoe ka hana lé, ka rhot. Makna jih peue amalan nyang tapeubuet hana peureulée beuipujoe lé ureuëng, hana peureulée beuisanjong-sanjong lé ureuëng, hana taiktibar lé ureuëng. Hana taanggap manusia nyoe bisa memberi mudarat dan hana taanggap bisa memberi manfaat. Malah diri droe teuh mantong hana deuh takalon lé, sehingga peue nyang tapeubuet nyan seakan-akan kon buet droe teuh, buet Allah. Peue nyang tapeubuet nyan hana lé tatuntut keberuntungan atau jatah pribadi geutanyoe. Dan amal tanyoe beutôi-beutôi lagée tuntunan syarak, min ghairi ifrat wala tafrit, hana ifrat dan hana tafrit. Mal farqu, meunyoe al-ifrat tajawuzul had bi ziyadah, melampaui had dengan ziyadah wal kamal. Meunyoe tafrit tajawuzul had bin nuqsan wat taqsir. Nyan tafrit. Ifrat leubeh ukeue, tafrit tinggai likot. Ha, mafhum? Teutanyoe jak ngon meuikot-ikot, nah, meunyoe tafrit, nyan berarti meunyoe gob ka trok u Jeunieb, tanyoe barô Simpang Matang, nyan tafrit. Nyoe ifrat, gob ka trok u Jeunieb, tanyoe ka u Bireuen, nyan ifrat. Sabab nyang gét tawassut fil umur. Ya kan? Khairul umur awsatuha. Lam agama hana gét ifrat, hana gét tafrit. Nyang gét lam agama tawassut dan istiqamah. Hana gét nanti uroe nyoe tanyoe taseumbahyang duha lapan rakaat. Singoh dua, lusa hana. Hana gét. Nyang gét tawassut mantong. Nyang ék peuet, peuet, peuet nyan beudawam sabe-sabe. Peue mak uroe nyoe lapan, lusa peuet, lusa raya dua, lusa raya lom hana. Ha, nyan kheun nyoe hana nyan berarti tafrit. Meunyoe keulewatan batas atau lebai istilah inoe, nyan kheun ifrat. Di lam agama lebai hana gét. Jadi nyang gét kiban cit tawassut fil umur. Geutanyoe meunyoe mantong takalon taiktibar manusia, nyan akan talakukan ifrat. Ya kan? Tu saat trok jamé. Nyan ifrat tanyoe beuramal. Saat hana jamé, hana pat tapeudeuh. Tafrit. Lé agama hana gét, nyang gét tawassut. Meunyoe mantong taiktibar manusia dalam beramal, nyan akan terjadi ifrat dan tafrit dalam beribadat. Baru hana terjadi ifrat dan tafrit dalam beribadat selama ka ék taböh pandangan manusia. Hana tapandang lé keu ureuëng dalam beribadat. Dan ibadat tanyoe tulus karena Allah tok, nyan di mana saja posisi teumpat tanyoe beribadat, na ureuëng kalon ngon hana ureuëng kalon, ibadat tanyoe teutap lagée sot. Hana ifrat, hana tafrit. Tapi meunyoe mantong taharap pandangan pujian dari manusia, pasti meunyoe bak teumpat ramé ureuëng akan ifrat tanyoe. Ha, akan ifrat ibadat tanyoe. Nyang beurukon seumayang sunat duha meuseumada dua rakaat, uroe nyan tapeuleubeh, trok peuet, trok lapan kadang-kadang. Ha, nyan ifrat kheun. Jadi ifrat nyan tajawud had, punoh, tajawud had biziyadah wal kamal, melampaui batas dengan ziyadah wal kamal, dengan meutamah dan sempurna. Meunyoe tafrit, tajawud had bin nuqsan wat taqsir. Nyan beda jih. Atau meunyoe tapeuaceh, meunyoe ifrat nyan leubeh ukeue, meunyoe tafrit tinggai likot. Ka. Ho kalom. Wa hadhihi sifatul arifin al-muwahhidin. Ini bergantung himmah dengan Allah, Meninggi jauh meninggalkan makhluk, tidak meminta bantu kebutuhan kecuali Allah dan menyerah diri hanya kepada Allah, itulah sifat orang-orang arif yang telah bertauhid, sempurna tauhid. Fasuhbah man hadhihi haluh, wa in qallat ibadatuh wa nawafiluh, ma'munah ghailah, mahmudah akibah, jalibah li kulli faidah diniyah wa dunyawiyah. Bersahabat orang yang bermula ini itu karakternya, walau sedikit beribadatnya dan beramal amalan sunatnya, ma'munah ghailah, itu diamankan dari tipuan. Mahmudah akibah, terpuji kesudahan akibat. Jalibah li kulli faedah, menarik bagi setiap faedah, baik itu faedah agama maupun itu faedah dunia. Li'anna tab'a yasraku minat tab'i, karena watak seseorang mencuri dari watak orang lain. Wan nafsu, nafsu majbulah tertarik ala hubbil iqtida, atau suka mengikut biman tastahsin halahu, dengan orang yang dianggap bagus lé nafsu akan halnya orang. Itu nyang galak taikot. Na istilah idola keunan. Nyoe ureuëng nyang memang taidolakan ureuëng nyan, nyang galak tatiru gobnyan. Lagée ureuëng idolakan artis. Nyang galak pakai pakaian nyang pakai lé artis. Ha, kaya artis jeuet keu bintang iklan. Ha, tanyoe taidolakan ulama, seunang teuh keu ulama nyan. Takubah tipék mai inoe sayang ni mengidolakan ulama hanya dengan menaruh gambar ulama nyan sagai. Ha, nyan ka teuntée laba ureuëng mukat foto sagai. Jadi kon taikot jejak para ulama, cuman takubah foto ureuëng nyan sagai di rumoh tu. Lagée tabaruk, tabaruk meunyoe ureuëng jameun tabaruk, ié geujieb lé ulama atau lé ureuëng saleh nyan geujieb lé ureuëng nyan, geuyue rajah droe geuh, geuyue meudoa nyan tabaruk ureuëng awai, tabaruk inoe selfie dan foto. Nyan tabaruk. Ya kan? Jadi zaman berubah, zaman ka berubah. Meunyoe ureuëng awai tabaruk ngon geulakée pakaian ulama, lagée Imam Syafi'i geupakée pakaian nyang lé geusok lé Ahmad bin Hambal. Keunan hana geubirah lé geusok tabaruk. Tabaruk zaman modern ngon foto, mai lé jeuet keu tabaruk hom man. Takalon hana beurubah sikap tanyoe lheueh meurumpok ngon ureuëng-ureuëng saleh, cuman foto gam tama. Mawa awai pasoe bak FB. Aneh watée pasoe kana bak meukarat-karat pasoe neuk peugét status bunoe, na nyang salah tuléh lam ladôm, ha. Salah tuléh kana kiban cara beuawai tanyoe lé, bék rumpok keudeh mata gob. Ha. Keu tabaruk akhir zaman. Jadi, tameungon ngon ureuëng nyang karakter gobnyan lagée geupeugah ateueh bunoe, walau ibadat ureuëng nyan dit, dan amalan sunat dit, nyan geutanyoe aman daripada tipuan, han teutipu, dan terpuji akibat. Alian menarik faedah, beufaedah di dunia, beufaedah akhirat. Alasan jih pakon? Karena watak sidroe ureuëng mencuri dari watak ureuëng laén. Tabiat manusia galak icu tabiat gob, ikot-ikot. Pulom meunyoe tabiat watak ureuëng nyang diikot nyan, watak ureuëng nyang diidolakan lé jih. Ha, nyang ngefan, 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 ngefan. Ngefan, ngefan. Ha, baréh cut tahu. Ha. Oh, wan nafsu, dan bermula nafsu manusia ditarikkan ateueh mengikut, ateueh suka mengikut dengan orang yang dianggap bagus oleh nafsu akan hal orang tersebut. Tanyoe ngon teuh ureuëng nyang ka taidolakan, ha, nyan biasa nafsu tanyoe galak tertarik mengikut lagée karakter ureuëng nyan. Ha, ikut-ikutan. Bu lam segi berpakaian, lam segi peugah haba kan. Nyang iban peugah haba jih meunan pih galak tapeugah haba nyan, meunyoe ureuëng ka ngefan dikeue ureuëng nyan. Oh, kalon man. Wala yusytaratu fil mashub ittisafuhu bitilka sifat ala ghayatil kamal. Dan hana isyaratkan pada teman yang, nyang bahasa Aceh sahabat ju, nyang bahasa tanyoe, nyang mashub bahasa Arab teman yang dimusahabatkan akannya. Ha, panyang that dah makna meunan. Hana isyaratkan pada sahabat akan bersifat sahabat dengan demikian sifat tadi ateueh sehabéh-habéh sempurna dan tamam. Beubersifat beusempurna that-that, tarumpok. Tarumpok meunyoe lagée nyan ka keuh, pada tayam hase inoe taduek inoe gampông, pada jak laén. Tamita pat na ureuëng saleh terkenal keunan. Tameungon, ka pada boh gampông. Ha, di jih saleh nyoe relatif. Kira-kira juga kira leubeh gobnyan bacut ngon tanyoe, nyan jeuet tapeugah keu ngon. Meucéh beu ureuëng-ureuëng saleh, ulama-ulama teukeunal keudeh ngon tanyoe. Nyang kadang-kadang beudôh peunyakét umbong lom teuk. Nyoe tamita nyang sempurna nyoe kah? Taanggap remeh ureuëng-ureuëng di bawah nyan. Hai nyoe ka level ateueh lah. Ngon teuka peureuté ulama-ulama teukeunal, keu imeum-imeum gampông na dikira lé. Ha. Jadi hana syarat beubersifat sahabat tanyoe ateueh sempurna-sempurna, sihabéh-habéh sempurna. Fa inna dzalika muta'adzdzar, karena demikian itu enggak bakal diperdapat, diuzurkan. Ha, mana diuzurkan, mungkin tarumpok ureuëng nyang beusempurna, beubrat sempurna. Wa innama yusytaratu fihi, hanya saja disyaratkan pada sahabat, ay yattasifa minha bima yafuqu sahibahu bihi faqat. Bahwa bersifat daripadanya sifat bunoe dengan barang-barang yang melebihi akan sahibnya, si mashub dengannya ma faqat, maka hanyalah. Yang penting sahabat nyang tajadikan sahabat lé geutanyoe, nyang tabeursahabat ngon jih, beuna saboh sifeuet nyang beuleubeh ngon geutanyoe bacut. Ha. Bék di bawah, bék nyang di bawah han beurubah tanyoe. Ilôn peugah bunoe. Tamita sahabat nyang kira-kira beuleubeh jih bacut ngon geutanyoe. Ka jeuet. Bék mita nyang beusempurna that-that. Isyaratkan pada mashub bahwa bersifat nibaknya demikian sifat dengan barang yang melebihi. Faqa, fauqun, fauqun kan di ateueh. Faqa melebihi atau mengatasi. Dengan barang yang melebihi akan sahibnya si mashub dengannya barang mantong-mantong. Bihaitsu yakunu a'la minhu halan. Dan bahwa adalah si mashub itu lebih tinggi daripada si sahib nisbah hal, wa aswab minhu maqalan, dan lebih tepat atau lebih benar daripadanya si sahib nisbah tuturan atau pembicaraan. Tamita ureuëng nyang kira-kira haba gobnyan leubeh le beutôi, tanyoe leubeh le haba lara. Haba teuh haba, haba hana faedah tu. Le beurokon le tikoh lam blang gara-gara haba geutanyoe mita peutupat. Ha? Haba-haba lara tu. Tamita ngon nyang hana that galak peugah haba lara. Ha. Alhan tanyoe kondisi hana gét hal tanyoe. Seumangat untuk melakukan ibadat kureueng. Tamita ngon nyang seumangat untuk melakukan ibadat. Wa man lam yakun ala hadzal wasfi wa kana sya'nuhu al-mu'amalah bidz-dzahir la ghair, falaisa lahu faedah fi suhbatih. Bal rubbama zadathu syarran, li'anna khultatahu tad'uhu ila tasannu' lahu wa tazayyun. Dan siman yang tidak ada di ateueh ini sifat, dan adalah sya'an nyaman itu muamalah bidzahir. Muamalah bidzahir makna jih bersahabat dengan secara zahir mantong. Muamalah nyan na makna perlakuan, na makna tindakan, na makna hubungan. Muamalah ngon Allah, makna jih hubungan ngon Allah. Tindakan tanyoe dalam melaksanakan ibadat keu Allah, nyan kheun muamalah. Ureuëng nyang hana bersifat lagée sifat mulia nyang ka lheueh geupeugah bunoe, dan adalah keadaan nyaman itu muamalah bidzahir, bukan nyang lain. Tanyoe meungon ngon jih hanya sebatas zahir mantong. Karena tanyoe manusia makhluk sosial, peureulée keu bantuan ureuëng, hana mungken hana tapeugah haba ngon ureuëng. Ha, sabab tanyoe makhluk sosial, sebatas zahir mantong tamuamalah ngon nyan, hana tujuan laén. Maka tidak ada baginya seorang itu faedah pada bersahabat nyaman. Hana faedah. Bal rubbama, bahkan terkadang-kadang zadathu syarran, ditamah oleh bersahabat dengan man model meunan akan kejahatan. Tamah terjerumus tanyoe ke dalam jurang kejahatan. Li'anna khultatahu tad'uhu ila tasannu'. Karena bergaul dengan man yang tipe model meunan, tad'uhu, dapat mendorong ianya bergaul akannya seseorang kepada sikap berpura-pura baginya sahabat jih bunoe, wa tazayyun, dan menghias diri. Teuta-eu ngon teuh nyang beu-o dalam beribadat, itimoh peunyakét até tanyoe taanggap leubeh droe teuh. Ban taanggap leubeh droe, meutapeugét-peugét teut, ha, padahai tanyoe hana tulus tujuan untuk menampakkan sagai. Menampakkan bahwa tanyoe leubeh mandang ngon-ngon. Ha, atau pulom na pernah, meusti kali pernah ipeugah jih bak tanyoe ikheun, "Yue meudoa, iron lôn kalon tiga lah wirid-wirid, meudoa keu lôn bacut." Ha, ya. Ibeudôh aju dalam peunyakét até teuh, ibeudôh. Oh, hayeue droe ku hai ngon jih. Hai, beutôi, yue meudoa bak lôn. Tameudoa nyan, paih na tameudoa, paih sigoe. Leh karena geuteurimong doa, leh karena keubeutulan muwafaqah iradah. Nyang ka jeulaih keubeutulan muwafaqah iradah. Ha, ipeugah lom singoh keuh, "Alhamdulillah, lôn doa droe langsung makbul," nyan. Nyang ka ibeudôh lom peunyakét até tanyoe. Ha, ka taanggap aju Berarti tanyoe leubeh ketimbang ngon teuh. Nyan, meunyoe lagée nyan hana membuat tanyoe semakin tatingkatkan seumangat lam ibadat. Ka keuh tapeusép inan, tanggap droe ka makbul doa pulom man. Ha, hai peue nyang meudoa lé ngon, meunoe lheueh tameudoa tanyoe trok. Padahai muafakat iradah, dak na tameudoa pih trok cit. Ha. Ha, maka ureueng nyoe bergaul dengan man nyang hana leubeh sifeuet ketimbang ngon geutanyoe, tabergaul ngon jih hanya karena sebatas zahir mantong, nyan dapat mendorong geutanyoe kepada tasanok baginya sahabat bunoe dan tazayun, tahias droe teuh. Wa yu'addihi dzalika ila kabair ma'asil qulub, dan membawaki oleh demikian tasanok nyan akan seseorang, membawaki akan seseorang oleh demikian tasanok ila kabair ma'asil qulub, kepada yang rayeuk daripada maksiet até. Wa hiya, dan dianya maksiet até leubeh brat ateueh seseorang daripada maksiet anggota tuboh bikasir, dumna brat jih le that-that brat, kon brat bacut. Ha, maka geuyue mita ngon bunoe beuselektif, bék sampai kon membawa tanyoe kepada perubahan ke arah baik, tapi menjerumus atau menggiring geutanyoe kepada lembah nista atau menggiring geutanyoe kepada kehancuran dan kesia-siaan dalam hidup. Qala Yusuf bin Husain Ar-Razi, kheun Yusuf bin Husain Ar-Razi, semoga ridha lé Allah daripadanya, "Li an alqiyallaha bi jami'il ma'asi ahabbu ilayya min alqahu bi dzarratin minat tasannu." Bagi bahwa aku temui Allah dengan seluruh maksiat, lebih cinta, lebih suka kepadaku daripada bahwa aku temu Allah dengan satu bahagian kecil minat tasannu, daripada cara yang dibikin-bikin atau daripada cara atau sikap berpura-pura. Meurumpok ngon Allah dengan cara dalam beribadat yang penuh dengan kepura-puraan, penuh dengan sandiwara, nyan leubeh geugalak lé Teungku Yusuf bin Husain geurumpok Allah dengan seluruh maksiat. Karena meunyoe tanyoe tamaksiat keu Allah, taanggap droe teuhina. Watée saat taanggap droe teuhina, tanyoe leubeh rayeuk khuef. Jadi hana membanggakan diri, hana iftikhar. Ha, maka intet lam kalam hikmat ukeue keunan geupeugah lé Ibnu Athaillah, banyak sekali maksiat yang mendatangkan kepada seseorang sifat menghinakan diri. Ha, jadi gara-gara watée tanyoe le maksiat, nyoe kon peugah agam maksiat dalam phom lom tu. Nyoe tabandeng ngon tanyoe nyang ibadat sabe-sabe hana pernah maksiat, tapi ibeudôh peunyakét teukabô, menganggap remeh ureuëng, menganggap diri mulia, menganggap diri rayeuk di sisi Allah, gara-gara tanyoe ahli ibadat, leubeh gét ureuëng maksiat nyang seulalu geuanggap droe geuhina, karena gobnyan meulanggar buet Allah Taala, gara-gara geuanggap droe geuhina, geuanggap droe geuhana mulia, membuat gobnyan berbenah diri dan sadar sehingga bangkit dari maksiat gobnyan, geutaubat, geuharap bantuan dan keumaafan dari Allah. Nyan leubeh gét. Ketimbang ureuëng ibadat bunoe karena geuanggap droe hana salah, hantom pernah geulakée amphon bak Allah, ibadat nyang geulakukan nyan kon karena Allah, semakin hari semakin membuat gobnyan terjerumus dalam penyakit até nyang paleng rayeuk dosa bunoe. Kai leubeh gét maksiat. Nyoe ta-eu nan, tapi hana tapiôh én maksiat tok. Maksiat model kiban. Maksiat aurasat dzillan. Maksiat yang dapat mempusakai akan perasaan hina diri. Nyan maksiatnya nyang gét. Lheueh tapeumaksiat, merasa droe salah ngon Tuhan, taanggap droe teuhina lam pandangan Allah. Gara-gara taanggap droe teuhina lam pandangan Allah, tamita teuk jalan. Ha, jalan Allah beugeuteurimong tanyoe keumbali, tataubat. Ha, nyan lagée nyan nyang gét. Ketimbang ureuëng nyang geuibadat sabe-sabe, geuanggap droe ka leubeh, geuanggap droe ka mendapat tempat di sisi Allah, padahai gohlom teuntée geuteurimong ibadat gobnyan. Ha, maka gét ureuëng nyang maksiat bunoe. Tapi maksiat yang bisa mengantarkan gobnyan kepada taubat, mengantarkan gobnyan kepada mengharap kemaafan pada Allah, bék sekedar maksiat tok. Ka, maka lé Teungku Yusuf bin Husain meunoe geupeugah, lôn meurumpok ngon Allah dengan penuh maksiat, seluruh maksiat, leubeh lôn galak daripada meurumpok ngon Allah dengan na saboh zarrah, zarrah saboh juzuk nyang paleng halôh, doi po. Dengan na saboh doi po daripada sikap berpura-pura dalam ibadat. Fayadkhulu bidzalika alaihi naqsu fi halih min haitsu raja ziyadah fiha. Maka masuk dengan sebab demikian tasanok ateueh seseorang oleh kekurangan pada hal seseorang dari sekira-kira harapan meutamah padanya hal. Idéh lam beribadat taanggap meutamah hal. Rupa jih karena na sifeuet tasanok bunoe, Kon meutamah nyang trok, tapi kekurangan. Taharab beuleubeh, malah ka leubeh kekurangan. Hana peugét-peugét keu beubuet. Maka masuk dengan sebab demikian tasanok ateueh seseorang oleh kekurangan pada halnya, pada keadaan jih. Keadaan noe makna hal beutra tuwoe nyan. Kondisi spiritual seorang salikin nyang kheun hal. Jadi dalam melakukan ibadat yang dipeugét-peugét bunoe, jih diharap mendapat tambahan atau bonus, leubeh bertingkat lom, leubeh meutingkat lom amalan jih, tingkatan amalan. Rupa jih kon mendapat tingkatan amalan, bertambah tingkatan amalan, mendapat kekurangan. Qala ba'dhu sufiyah, kheun sebahagian ulama sufi, "La tu'asyir minan nas illa man la tazid indahu bi birrin wa la tanqus indahu bi asrin." Nyan lam kitab laén kon bi asrin, bi ismin, dosa. Tang nyan cocok, bi ismin. La tu'asyir, jangan kamu bergaul daripada manusia kecuali orang yang tidak bertambah kamu di sisi orang tersebut dengan kebaikan dan tidak kurang kamu di sisinya dengan dosa. Bék tamita ngon, bék tameungon ngon nyang geutanyoe leubeh ngon jih ngon saboh keubaikan. Ha, nyan surah bunoe. Pak belum meurumpok teks jih. Jadi bék tamita ngon nyang lam pandangan ngon tanyoe leubeh tanyoe ngon jih. Ha. Muphom ya? Jangan kamu bergaul daripada manusia kecuali orang yang tidak kamu lebih di sisinya dengan kebaikan, ha, dan tidak kurang di sisinya dengan dosa. Beusantun peugah. Yang adalah demikian, demikian dosa bunoe, laka bagi kamu, yang adalah demikian mazkur ju, peue keuh kebaikan atau dosa. Laka, manfaat bagi kamu meunyoe nyan kebaikan. Wa alaika, meularat di kamu meunyoe nyan kejahatan. Wa anta indahu sawa, kamu di sisinya teman kamu sama. Tapi meunyoe tamita ngon ureuëng nyang dipandang tanyoe leubeh, nyan akan membuat tanyoe terlena dalam anggapan nyan. Maka geumita ngon nyang lé ngon tanyoe hana dianggap tanyoe leubeh, dan hana dianggap kureueng, santeuet, ha, selevel. Ha, tamita ngon nyang selevel atau nyang leubeh gét. Ha, nyan neupeugah minimal. Minimal mita ngon nyang selevel. Tapi pengaruh cit nah, pengaruh dan. Jadi nyang inti jih nyang neupeugah inoe, nyoe ka hanjeuet ngon kalam gét nyan tok tapahami. Ha. Nyoe surah nyoe kan surah hitam sambung-sambung. Nyoe kheun sebahagian sufiah lé. Neupeugah geutham tanyoe meungon ngon ureuëng nyang leubeh geutanyoe ngon nyang geutham nyang geubi. Dan ngon ureuëng nyang hana kureueng geutanyoe di sisi jih. Nyan hanjeuet cit. Wa qala ba'dhuhum, dan kheun ba'dhuhum, "Kun ma'a abna'id dunya bil adab." Bil adab, bil abi. "Wa ma'a abna'il akhirat bil ilmi, wa ma'al arifin kaifa syi'ta." Adalah kamu serta anak dunia. Anak dunia ti ureuëng nyang dalam melakukan beribadat karena dunia, kon karena akhirat. Adalah kamu serta aneuk donya dengan adab, berarti sopan santun. Tanyoe dalam tajalani pergaulan dengan ureuëng-ureuëng nyang peuseutôt dunia, nyan tajaga adab. Wa ma'a abna'il akhirat bil ilmi, dan beserta aneuk akhirat dengan ilmu, dan beserta ureuëng-ureuëng nyang ka trok makam arifin kiban nyang galak jeuet, sabab ureuëng geutanyoe. Jadi meunyoe ngon ureuëng nyang ibadat tujuan akhirat, gohlom trok makam arif tapi baru salikin. Nyan geutanyoe watée ngon ureuëng nyan beudasarkan iéleumé, kon adab kalon. Iéleumé. Tapi meunyoe ngon aneuk donya nyan adab. Sabab ureuëng nyan hana muphom iéleumé. Meunyoe ngon aneuk akhirat nyan iéleumé. Kiban nyang kheun iéleumé. Meunyoe ngon ureuëng arif nyan kiban galak teuh, sabab ureuëng nyan hana teupeungaruh lé. Ha. Wa qila, dan dikatakan orang, li ba'dhis salihin, bagi sebahagian ureuëng saleh, "Inna fulanan yuhibbuka wa yuksiru dzikraka." Bahwa sungguh teungku pulan galak that keu droeneuh. "Wa yuksiru dzikraka," dan geupeuleueh akan sebut droeneuh. Teungku pulan that pujoe-pujoe droeneuh, kok sering sebut-sebut teuh droeneuh. Ha. Faqala innahu la habib ilayya. Maka kheun ba'at salihin, "Innahu la habib ilayya." Bahwa sungguh si pulan sungguh menyukai kepada lôn. Wa ajilhu, wa a'rif qadrahu. Beri tempo olehmu akannya si pulan, dan wa a'rifu, dan aku kenal akan kadarnya si pulan. Jadi, teuh na ureuëng nyang peugah bak-bak ureuëng saleh nyan na teungku pulan galak keu droe dan le that, sering that jikot-jikot droe. Geuseuôt lé sibagian ureuëng saleh, "Oh, meunyoe meunan, berarti cinta keu lôn." Ha, tapi tapeutanggoh lé, neubi tempo lé keu lôn keuneuk turi, lôn neuk kalon dumna kadar gobnyan. Walakin yahunu, ha, dudoe hana treb lé nyan geukheun lé ba'at salihin meunoe, walakin yahunu alayya, tetapi enteng, mudah di ateueh lôn, an alqiya, bahwa aku temui syaitan alfa marrah, 1000 kali. Wala alqahu marrah wahidah, dan aku tidak akan menemui orang yang mencintaiku tadi satu kali saja. Mangat ku meurumpok ngon syaitan siribée goe, ngon ku meurumpok ngon ureuëng nyang ngefan keu lôn, bah. Di na ureuëng peugah bak ba'at salihin, na ureuëng nyang diidolakan droeneuh, na ureuëng nyang ngefan keu droeneuh. Ha. Oh, ngefan keu lôn ni. Oh, berarti cinta keu lôn, berarti galak ai keu lôn. Tapi neupreh lé saat beuh keunoe, neuk kalon dumna kadar. Dudoe peugah teuk, tapi sang mangat ku meurumpok ngon syaitan siribée goe, timbang meurumpok ngon nyan sigoe. Qila lahu, ditanyakan baginya ba'at salihin, "Wa kaifa dzalik?" Pakon sampai meunan nyan? Pakon han teuh meurumpok ngon ureuëng nyang ngefan keu droeneuh, sehingga leubeh galak meurumpok ngon syaitan siribée goe? Qala, seuôt ba'at salihin, "Akhsya an atazayyana lahu wa yatazayyanu li." Aku khawatir bahwa aku berhias diri, bersikap pura-pura baginya si Habib bunoe, wa yatazayyanu li, dan bersikap pura-pura dia bagiku. Ha, sabab biasa meunyoe nyang ngefan nyan tanyoe keu ulama, nyan kan tapeutungku-tungku roh that tameurumpok. Ya kah? Maksud tanyoe ureuëng-ureuëng jahé ngefan keu abu-abu atau ulama-ulama nyang saleh-saleh. Nyan meunyoe hana tapeutungku-tungku roh kan han geuteurimong, malée teulah. Atau han bitamong biket teuh. Tu ngon ilu-ilu beukah tajak aju. Ilôn that ngefan keu abu droeneuh ka aneuk peurumpok siat tajak keunong lôn taku biraya ilu-ilu beukah lom. Eh, peurumpok teuh han. Kiban cara cit payah minimal sôk bajée koko, pinjam kupiah gob lé siat. Tajak u dayah nyan baru item peurumpok, nyang kheun tazayun, menghias diri. Maka lé ba'at salihin meunoe hana galak geuh meurumpok ngon ureuëng nyang ngefan keu gobnyan. Karena itu gobnyan akan geupeugét tasannu, akan bersikap pura-pura, ureuëng nyang ngefan keu gobnyan pun akan bersikap pura-pura. Sama-sama bersikap pura-pura. Ha, meusti tanyoe ka meugah geutanyoe ureuëng saleh. Ka meugah tanyoe hana pri wirid. Meuban trok jamé, mungkin hana tamé mot babah teuh. Ha, mungkin. Minimal bom sabah ka na tamat, taduek nang. Walaupun dah takheun sapeue tan, mé mot mantong. Hana kheun sapeue, mé mot mantong untuk peudeuh bak jamé, berarti nyoe lah lagée nyang ka meugah-meugah. Ha, meunan kira-kira. Nyan kheun tasannu. Untuk peudeuh lagée nyang ka meugah-meugah. Maka lé ba'at salihin han geutem meurumpok. Sigoe mantong jak peurumpok lôn ngon ureuëng ngefan keu lôn, nyan han kutem. Leubeh gét siribée goe ku meurumpok ngon syaitan. Syaitan ka jeulaih iblih. Syaitan na tasannu. Ha, ka jeulaih tateupeue nyan musoh. Nyang manusia bunoe karena dari jinéh droe teuh, takot mel até, galak até di enteuk condrong kepada keinginan untuk membanggakan diri. Ha. Nyan ban cara geuhindari peunyakét até lé ulama-ulama awai. Trok bak han geutem meurumpok ngon ureuëng. Kan lah tak khém. Qala Syekhu Abu Talib Al-Makki, kheun Syekh Abu Talib Al-Makki, semoga geuridha lé Allah kepadanya, "Wa kanat hadhihi taifah minas sufiyah la yastahibuna illa ala istiwa'i arba'ati ma'anin." Geupeugah lé Syekh Abu Talib Al-Makki, pengarang kitab Qutul Qulub, Umpeuen Até, ya, nan kitab nyan Umpeuen Até. "Wa kanat hadhihi taifah minas sufiyah," dan adalah ini kelompok daripada para ulama sufi, "la yastahibuna illa ala istiwa'i arba'ati ma'anin." Tidak bersahabat mereka itu kecuali di ateueh sama peuet boh makna, sama peuet boh maksud, baru geutem ngon. Beuna karakter yang sama, sama prinsip. Sama peuet boh ma'ani, sama prinsip. Teuh man peuet boh nyan, "La yatarajjahu ba'dhuha ala ba'dhin," yang tidak kuat. Oh, na peugah lom. Yang tidak kuatlah sebahagiannya peuet ateueh sebahagian, "wala yakunu fiha i'tirad min ba'dhin ala ba'dhin." Dan tidak ada padanya peuet nyan protes daripada ba'at ateueh ba'at yang lain. Jadi baru geutem ngon lé para ulama sufi nyoe beuna peuet boh karakter atau kriteria bak pribadi ngon gét nyan, nyang hana leubeh ngon gét nyan bak seubahagian peuet nyan, dan hana menimbulkan protes dari sebahagian kepada sebahagian yang lain. Teuh mampeuet, in akala sahibuh dahra kullah lam yakul lahu sahibuh sum. Jika makanlah temannya sepanjang hari seluruhnya, sepanjang masa seluruhnya, niscaya tidak berkata baginya oleh sahibnya, "Puasalah kamu." Sabab jih peudeuh-peudeuh. Watée ngon hana soe puasa, watée ngon puasa, nyan na sikap ingin peudeuh-peudeuh, menghias diri. Di ulama sufi nyoe barô geumeungon, meunyoe teukeudi ngon gét nyan hana puasa sepanjang masa, lam sithon meusigoe hana geubloe Ramadhan. Nyan gét nyan han geukheun sum. Han geukheun, ka han geupuasa lé. Di ka han puasa, sigoe buleuen Rajab ka na meusiuroe kon beuna. Nah. Nyang sabab bak kheun nyan na sikap ingin tazayun nan, meunyoe ngon teuh hana puasa. Seungon bilék tanyoe lam bilék hana nyang puasa buleuen Rajab meusidroe. Nyang meutanyoe tapuasa sidroe tak hék teuh bak ta, tabeutheun peunyakét até nyang ibeudôh. Menganggap diri lebih ketimbang teman meunoe. Maka lé ulama sufi nyoe geukalon ngon gét nyan nyang sama-sama, bék na kuat salah sidroe, bék leubeh salah sidroe. Meunyoe ngon geuh hana puasa, nyang han geukheun pakon han puasa. Akhé gét nyan pih hana puasa cit. Ha. Meunan, in akala, jika makanlah temannya sepanjang masa seluruhnya, niscaya tidak berkata baginya oleh teman, "Sum, puasalah kamu." Wa in samad dahra kullah, dan jika berpuasa ianya teman akan sepanjang masa seluruhnya, niscaya tidak berkata baginya oleh temannya yang lain, "Aftir, berbuka, hai peue puasa sabe." Lé belum-belum mulod kan bék puasa, belum-belum mulod puasa. Ha. Nyan hana kheun, nyang geu-eu ngon puasa, nyan pih puasa. Geu-eu ngon buka, nyan pih buka. Wa in namal laila kullah, dan jika tidur temannya sepanjang malam, tidak berkata baginya oleh temannya, "Kum, bangunlah kamu, fasalli, maka salatlah." Ha, ambek kum faslun. Ha. Apa item lah, kum faslun. Ha. Ayo tabaca dan tajang kum faslun ni. Kum fasalli, bangunlah kamu maka salatlah. Wa in sallal laila kullah, dan jika sembahyang ianya teman bunoe sepanjang malam, tidak berkata baginya oleh temannya, "Num ba'dah." Taéh hai sebahagian malam. Ini nam mulai maghrib sampai suboh peudong malam. Taéh ladôm. Dah lagi Imam Syafi'i, Imam Syafi'i tang geuéh. Jadi, kita teringat baéh, baéh Imam Syafi'i sagai. Mana ada geujak rumoh Ahmad bin Hambal teungeut geuh sepanjang malam. Hana geubeudôh. Geupike lé aneuk Ahmad bin Hambal, hana geubeudôh gak peudong malam. Padahai Imam Syafi'i hana teungeut watée nyan, cuman hana geuseumayang tahajud, karena teungoh geuseumike masalah, teungoh geuingat ayat Quran na padum-padum boh nyang putôh lé padum ploh boh masalah. Jadi geuingat-ingat tanyan sehingga hana geuthèe ka suboh. Ti kalon lé aneuk Ahmad bin Hambal hana geuibadat, beucit peugah gurèe droen teuga that geuibadat, hana goe deuh geuéh. Padahai kon teungeut geuh teungoh peuputôh masalah. Jadi karena lazat that bak geuingat-ingat ayat dan hadis tentang masalah nyan, sehingga hana geusadari ka suboh. Jadi, meunyoe na ngon nyang diibadat sepanjang malam nyan han geukheun lé ngon nyan, "Num ba'dah," tidurlah kamu sebahagiannya. Wa tastawi ahwaluhu indah, dan santeutlah keadaannya sahib di sisi sahib yang lain. Fala mazida li ajli siyami wa qiyami, wala nuqsan li ajli iftari wa naumi. Hana meutamah karena berpuasanya dan peudong malam, dan hana kureueng karena berbukanya dan tidur. Qalu, berkata mereka itu sufiyah, "Wa idza kana yazidu indahu bil amal wa yanqusu bi tarkil amal, fal firqah aslamu lid din wa ab'ad minal mura'ah. Min qabli anna nafsa majbulah ala hubbil madah wa kirahatiz zam, wa mubtalah bi ayyara halaha allati arafat bihi." Apabila ada meutamah di sisinya sahib dengan sebab beramal. Gara-gara tanyoe beramal, ka meutamah penilaian plus, na nilai plus dari ngon keu geutanyoe. Iji hana peudong malam, tanyoe tapeudong malam seumayang tahajud. Wa yanqusu bitarkil amal, dan jika ada kurang dengan sebab tinggai amal. Gara-gara tanyoe hana beramal, kureueng na nilai min. Nyang bunoe nilai plus, nyoe nilai min. Bak ngon teuh, minus lam pandangan ngon keu geutanyoe. Nyan meunyoe kana model meunan, na nilai plus atau nilai minus, fal firqah aslam, berpisah dari teman yang model meunan leubeh seulamat bagi agama dan leubeh jiôh daripada menampak-nampakkan dalam beribadat. Min qabli, daripada sebelum, bahwa sungguh nafsu tertarik di ateueh menyukai pujian dan membenci celaan. Yoh gohlom geutanyoe galak keu ipujoe, meupisah aju. Tapeurasa geutanyoe ka leubeh gara-gara beuramal, dan ngon tanyoe kureueng gara-gara iéh hanté beudôh malam, nyan langsong meupisah. Bék preh sampai galak ipujoe jih. Ha, ban cara bék sempat ipujoe. Ha, itu ka ipujoe, ipujoe bak ngon lom bereh that awak bilék droe geuh keunan. Pane na droe kumalam wéh jih, peudong malam tapi. Ha, kamoe-kamoe meunumpok rahmat gara-gara jih ibadat. Ha, ka ipujoe-pujoe saboh nyan lah. Ha, nyan yoh gohlom galak teuh keu ipujoe-pujoe nyan, meupisah aju bagah. Berpisah lebih selamat bagi agama dan lebih menjauh daripada muraah, itu menampak-nampakkan. Daripada sebelum bahwa sungguh nafsu itu tertarik di ateueh menyukai pujian dan benci celaan, wa mubtalah, dan dibalakan dengan bahwa melihat ianya seseorang akan halnya nafsu, hal allati yang arafat bihi, yang ka ituri lé nafsu dengannya, dengannya hal. Dibalakan bi ayyura, dengan bahwa dilihatkan akan halnya nafsu, hal allati yang ka ituri lé nafsu dengannya, dengannya hal. Ka iteupeue lé nafsu bahwa jih leubeh ngon ureuëng laén. Meugalak tiek pujoe-pujoe. Wa an tadhhar ahsana ma yahsunu indan nas minha. Dan sebelum bahwa zahir ianya nafsu, nampak bak nafsu akan sebagus-bagus barang yang bagus ianya seseorang di sisi manusia, minha, daripadanya nafsu bunoe, atau daripadanya hal. Yoh gohlom deuh bak nafsu kiban nyang galak simpati ureuëng keu jih. Sabab ureuëng simpati keu manusia kan beda-beda. Na ladôm simpati gara-gara wirid, na ladôm simpati gara-gara tiga ibadat, na ladôm simpati gara-gara puasa. Yoh gohlom deuh bak tanyoe rot seugi teuh ureuëng digalak keu geutanyoe, nyan tameupisah aju ngon nyan. Ban teut itanyoe tazayun nan tasanok. Ha, sabab itu meunyoe tateupeue ngon galak geutanyoe sabab seumayang tahajud. Nyan tapeugah-peugah bak seumayang tahajud nyan. Meunyoe tateupeue ngon galak geutanyoe bak karena tiga wirid. Nyan tapeugah-peugah bak wirid nyan ka leubeh buet. Yoh gohlom tateupeue tathèe droe meunyoe kheun basa Aceh, yoh gohlom tathèe droe, nyan phon kon laju meupisah bék lé meungon. Wa an tajtalib, dan sebelum bahwa, ngatah likot lom. Sebelum bahwa tertarik ianya nafsu akan barang yang melazimi akan pujian minhum nibak mereka itu manusia. Wa tajtanib. Wa tajtanib ma yuqi'udz dzam. Dan sebelum bahwa menjauhi ianya nafsu akan barang yang dipeujatoh, barang yang dipeuseubut akan celaan di sisi mereka itu manusia. Nyan merupakan sifat tasanok cit. Sabab tasanok nyoe tatarik, tertarik tanyoe kepada melakukan perbuatan yang mendapat pujian, tapeujiôh perkara-perkara yang mendapat celaan bak manusia. Arti kon lé karakter asli droe teuh ka tapeugah-peugah kheun. Peugah-peugah nyang asli droe kon meunan. Sabab maka jih di dalam tasawuf na ata lôn peugah ureuëng nyan na geukheun lé sebagian ulama sufi untuk takalon sidroe ureuëng berakhlak mulia ngon hana mulia, kalon teuh saat amarah. Ha, saat amarah han ék geukendali diri, nyang gata nyan takalon, nyan nampak sifat asli. Meunyoe trok lagée heuet, nyan pane nampak sifat asli. Nyan peugét-peugét. Watée hana trok lagée heuet, na gobnyan akhlak mulia? Meunyoe na, nyan berarti beutôi-beutôi ka gleh até geuh. Nyoe hana, berarti barokon geupeugét-peugét. Maka yoh gohlom tacoba-coba peubuet ata nyang jeuet keu mendapat pujian dan tapeujiôh ata nyang mendapat ceulaan, watée nyan laju tapeujiôh droe ngon bunoe. Fa idza sahiba man ya'malu ma'a hadza falaisa dzalika tariq sadiqin wala bughyatal mukhlisin wa mujanabah haula'in nas aslah lil qulub wa aslam lid din. Maka apabila bersahabat ia akan orang yang beramal orang tersebut sertanya seorang sama-sama beramal akan ini. Falaisa, maka tidak ada demikian beramal jih itu jalan sadiqin, ureuëng-ureuëng nyang beutôi dalam beramal, dan bukan bughyah mukhlisin. Bughyah nyan keinginan atau yang dikehendaki. Jadi bila geutanyoe bergaul dengan ureuëng nyang beramal serta tanyoe, beramal lagée amal bunoe. Sedangkan amal jih nyan kon jalan ureuëng-ureuëng nyang sadikin, kalau trok ureuëng makam sadikin nyang benar dalam beramal dan nyang geukeuheundak lé ureuëng-ureuëng nyang ka ikhlas. Fa mujanabatu haula'in nas aslahu lil qulub wa aslam lid din. Maka menjauhi mereka itu manusia lebih sejahtera bagi hati dan lebih selamat bagi agama. Wa fi mu'asyarati amsalihim fasadul qulub wa nuqsanul iman wa dha'ful yakin. Dan pada bergaul misal-misal mereka itu, itu rusak até dan kureueng keimanan dan leumoh keyakinan. Li'anna hadhihi asbabur riya. Karena ini semua itu penyebab yang berpotensi menimbulkan riya. Wa fi riya habtul a'mal, dan pada riya itu membatalkan amal. Wa khusranu ra'sil mal, dan rugoe pangkai. Kon meulaba, pangkai-pangkai rugoe. Wa suqut min aini dzil jalal, dan jatuh daripada pandangan Allah yang mempunyai sifat kebesaran. Jadi, meunyoe tabergaul dengan man nyang melakukan lagée atai likot bunoe, watée di beramal geutanyoe, ijih mendapat menganggap leubeh tanyoe. Watée hana taberamal, dianggap kureueng. Sedangkan model-model meunan kon model cara-cara sadikin dan keinginan ureuëng-ureuëng nyang mukhlisin. Nyan tapeujiôh droe ngon ureuëng model meunan leubeh seulamat até dan leubeh seulamat agama. Tameungon ureuëng model meunan membawa kepada rusak até, rusak iman dan leumoh keyakinan. Karena nyan bisa berpotensi timbul ria, sementara ria adalah membatalkan amal dan rugoe modal dalam beramal tanyoe ipek bak kheun dan jatuh daripada pandangan Allah yang Zil Jalal. Wa kana Suri radhiyallahu ta'ala anhu, dan adalah Sufyan Suri radhiyallahu ta'ala anhu berkata, "Man asyaran nas darahum, wa man darahum ra'ahum, wa man ra'ahum waqa'a fima waqa'u, fahalaka kama halaku." Barang siapa bergaul akan manusia, niscaya akan bermudarah. Dara nyan kon dara makna gampông atau nanggroe. Dara bermudarah. Mudarah nyan bersikap lemah lembut, toleran, atau ini kan bersikap familiar kan. Barangkasoe di bergaul akan manusia, niscaya dia akan bersikap toleran atau bersikap familiar akan mereka itu manusia. Karena dalam hadis Nabi ni, "Darihim ma dumta fi darihim." Ha, "Darihim ma dumta fi darihim." Darihim nyang phon nyan amar daripada mudarah. Mudarahlah kamu selama kekal kamu dalam negeri mereka. Makna jih, kamu bersikap familiarlah terhadap orang-orang selama kamu berada dalam komunitas mereka. Tanyoe tajak u dayah harus ikut lagée alur gerak-gerik ureuëng dayah. Tanyoe tajak u kampus harus ikut dalam gerak-gerik ureuëng kampus. Nyan dalam hadis. Tapi hadis Nabi nyan jangan salah diartikan. Nyan dalam rangka dakwah. Tanyoe melakukan dakwah ke daerah-daerah harus taikut di mana langit dijunjung, di mana bumi dipijak. Su tajak dakwah keudeh u Singkil, hanjeuet tapeugét droe lagée nyoe dayah. Nyan makna darihim ma dumta fi darihim. Hadis nyan, hadis marfu. Bermudarahlah kamu akan mereka itu selama kekal kamu dalam negeri mereka itu. Ha, inti jih tanyoe harus bersikap familiar terhadap seseorang atau terhadap satu-satu penduduk, satu-satu masyarakat selama geutanyoe berada dalam komunitas masyarakat nyan. Nyan mudarah kan. Beda mudarah ngon mudahanah. Nyang geucela lam agama mudahanah. Mudarah hana geucela lam agama. Mudarah memang na hadis geuyue lé Nabi mudarah. Tapi dalam rangka dakwah. Ha, tanyoe meusti maka jih takalon Wali Songo jameun watée geumé Islam. Kon na nyang trok bak tingkat geupeuleuet manok. Nyang kana memang meuhana geupeuleuet manok hai teurimong lé masyarakat Jawa watée nyan. Ha, pakon na i Jawa na tiek ulée kubeue lam gunong berapi. Karena watée nyan itiek aneuk gadis. Di geurobah, cara geurobah meunyoe langsong dari tiek aneuk gadis untuk membuang sial, tarobah keupada hana tiek meusapu, han item lé ureuëng. Maka geurobah lé Wali Songo watée nyan. Jadi bék lé tatiek aneuk gadis, dosa watée nyan ngon Tuhan. Dan jih kon na harapan udeb mantong. Ha. Ulée leumo kon jareueng ureuëng ék, ulée kubeue. Tatiek ulée kubeue tu. Tasie kubeue, cok asoe ipajoh, peugöt khauri, lakée doa dafak bala, cok ulée nyang memang hana ipajoh lé ureuëng, nyang aki manok hana ipajoh. Mana ureuëng trok bak aki manok ipajoh. Ulée kubeue na ureuëng nyang hana ipajoh. Cok ulée kubeue nyang hana ipajoh nyan, tacok tu tatiek keudeh lam gunong beurapi. Nyan ban cara geudakwah lé Wali Songo jameun. Jadi lé ureuëng salah pemahaman, ipike peue nyang geupeubuet lé Wali Songo nyan syirik, khurafat. Padahai kon untuk geurobah adat kebiasaan masyarakat Jawa watée nyan yang menyimpang dari ajaran agama. Karena merubah adat nyoe han mungkin dari adat nyang kana tarobah dengan cara takat, takoh aju bék lé peubuet. Robah dari adat yang paling keji ke adat yang hana that keji, ti meminimalisir kekejian dalam adat nyan. Nyan ban cara geudakwah lé ureuëng awai. Karena basyiru wala tunziru. Diberi kabar gembira olehmu, jangan bawa kabar takut. Kemudian dalam berdakwah, nyan salah saboh cara berdakwah untuk tercapai maksud daripada dakwah. Jadi maka jih lam hadis Nabi, "Darihim ma dumta fi darihim." Nyan mudarah. Mudarah nyan bersikap lemah lembut, bersikap toleran. Tanyoe meunyoe tabergaul ngon ureuëng akan bersikap toleran ngon ureuëng nyan. Nyoe kan? Meuseu beurokon tanyoe dayah hanjeuet han berjamaah. Ban tameungon ngon ngon, dipakat jak tu tajak di banda taikot ngon. Man ijih kana meukarat lagée haba bunoe. Meukarat nyoe ilong beutrok banda poh 1. Ha, meunyoe tadong seumbahyang jamaah daerah, peue meuseu nyan, Sibreh, teulat trok keudeh. Ha, intup dan seumbahyang. Man mungkin tanyoe ka tameungon ngon jih hana tatoleransi meusigoe. Ha, tanyoe ban ka tameungon ngon sidroe ureuëng pasti akan tatoleransi keinginan jih. Wujud hai. Meusti ka ikheun ka pi lam rantau beulagée dayah kheun. Ya, teungoh bak jalan, mana lagée dayah, jamaah di dayah, ya, teungoh bak jalan kan, lagée nyoe ju pu jamaah rata sagoe kheun. Boh ka jeuet hai bèk karu, ha, ka meunan rota seuôt tanyoe, ka taikot jih lé, nyang ka sigoe. Teungoh lagée nyan lom. Ha, maka peugah barang gasoe di muasyarah bergaul ngon manusia, jih akan menoleransi manusia nyan, ditoleran. Wa man darahum, dan barang siapa yang akan menoleransi atau bersikap kekeluargaan, bersikap lemah lembut akan mereka itu, ra'ahum, niscaya akan melakukan tindakan menampak-nampakkan mereka itu. Teupeubuet ureuëng gapu peudeuh-peudeuh. Peudeuh-peudeuh kon beubuet lé. Wa man ra'ahum, dan barang siapa melakukan tindakan lam tujuan untuk menampak-nampakkan akan mereka itu, waqa'a fima waqa'u, terjerumus pada apa yang terjerumus mereka itu. Fahalaka kama halaku, maka mati ia seperti mati mereka itu. Ha, maka geupeugah lé soe bunoe nyang kheun, ba'at hukama, nyang ba'at hukama bunoe. Oh, kon, Sufyan Suri. Sufyan Suri peugah han geubi bergaul ngon sembarang manusia. Karena tanyoe meunyoe tabergaul ngon ureuëng pasti akan bersikap toleran. Watée tabersikap toleran, pasti tindakan tanyoe dalam rangka tajalani, tajagai, dalam rangka tajaga persahabatan tanyoe pasti akan sekedar untuk menampak-nampakkan bak jih. Meunyoe tapeubuet sesuatu tindakan untuk tanampak-nampakkan saja, nyan tanyoe akan terjerumus lagée nyang ka terjerumus jih. Meunyoe ka trok tingkat nyan, fahalaka kama halaku, binasa lagée binasa mereka itu. Wa kana ba'dul hukama, dan adalah sebahagian hukama geukheun, "La tuakhi minan nas man yataghayyar alaika fi arba'in." Jangan kamu jadikan saudara daripada manusia akan orang-orang yang berubah di atas kamu dalam empat perkara. Ketika marahnya, ketika ridhanya, ketika tuma'anya, dan ketika hawanya. Makna jih han geubi jadikan saudara manusia nyang beurubah ateueh geutanyoe. Manusia nyan beurubah, dapat beurubah ateueh geutanyoe watée peuet macam. Watée saát beungéh, nyan tanyoe beurubah prinsip teuh. Han kokoh. Tapi meunyoe tanyoe meuseu ka berprinsip, tanyoe ka konsekuen untuk beribadat. Na ngon beungéh watée han tatem turuti keinginan jih. Nyan han beurubah prinsip tanyoe, nyan jeuet meungon. Meungon ju meurang asoe. Tapi meunyoe saát jih marah beurubah prinsip tanyoe, bunoe dia ka istilah jih ka konsisten untuk beribadat. Ka tatanam dalam pribadi droe nyang ilong keuneuk peudong jamaah lheueh puasa nyoe. Ban tanyoe na ngon nyang saboh bilék ngon geutanyoe. Ijih watée saát jih beungéh beurubah tanyoe. Nyan meunyoe beurubah ti bék cok keu ngon. Tapi meunyoe jih beungéh gara-gara tanyoe taibadat, han beurubah keuadaan tanyoe, teutap tanyoe mampu tapeurtahankan prinsip, nyan berarti jeuet meungon apu. Jangan kamu jadikan saudara daripada manusia orang yang berubah ia di atas pandanganmu dalam peuet macam. Ketika marahnya, ketika senangnya. Teuseunang jih pih tanyoe beurubah keu gesot. Nyang teuseunang jih pih taibadat pih luar biasa, karena seunang idukung, ibela, ibantu. Ha. Tapi bila gesot, bék beurubah. Wa inda tam'ih, ketika tuma'anya dan ketika hawanya. Tum'a harap, hawa di peuturot keinginan. Ha, kiban peuturot keinginan. Pakon han geubi jadikan saudara ureuëng nyang jeuet keu beurubah tanyoe bak peuet macam meunoe, li'anna hadzihil ma'ani tataghayyaru laha tiba'. Karena ini segala makna-makna berubah baginya oleh tabiat, watak ureuëng berubah ketika beungéh, ridha dan tum'a dan hawa menginginkan sesuatu. Karena masuk darar daripadanya peuet macam nyan ateueh nafsu, wa faqdil intifa', dan karena hana manfaat. Wa qala fi maudhi'in akhar, dan geukheun lé seubahagian hukama bak teumpat nyang laén, "Man kana nadhiran fi ukhuwati akhih, au fi suhbatih li kasrati a'malih, au wafiqan ma'a akmali ahwalih, dalla ala jahlih bihadhihi tariq allati tanfudhu ila tahqiq. Li'annaha tahawul, innamal amal ala haqaiqil qulub, li'annaha sabitah fil usul." Barang siapa yang ada ia memandang dalam bersaudara terhadap saudaranya, atau dalam bergaul dengan saudaranya karena banyak amalnya saudara, au wafiqan, ataupun terhenti. Wafiqan. Wafiqan bukan. Waqifan bu wafiqan. Ya? Wafiqan. Deh waqifan. Waqifan terhenti, wafiqan. Wafaqa, membantu. Item nah. Memandang dalam bergaul, bersaudara dengan saudaranya dan dalam bersahabat dengan saudaranya karena banyak amalnya saudara. Au wafiqan ma'a akmali ahwalih, atau terhenti serta sempurna that ahwalnya saudara. Ya. Dalla, niscaya menunjukkan ia ateueh bodoh nyaman dengan ini jalan. Jalan allati yang dapat tembus kepada tahqiq, kepada hakikat. Li'annaha, karena bahwa sungguh ahwal dan amal itu tahawul, berubah. Innamal amal, hanya saja amal yang sempurna ateueh hakikat até. Karena amal ateueh hakikat até itu tetap fil wusul, pada ipeutrok kepada Allah. Meunyoe tanyoe galak tameungon ngon sidroe ureuëng karena takalon le that amalan, kuat ibadat gobnyan, nyan salah tanyoe, jahé kira. Hana tatu'oh jalan deungon jalan nyang trok kepada hakikat. Karena amal dapat berubah. Uroe nyoe jih sembahyang trok lapan rakaat, singoh dua, lusa meuna pih tan. Ha. Karena amal nyang ubé buet hakikat até. Maka likot kan, wa in qallat, ya, ibadatuhu wa nawafiluhu. Na likot kan? Na likot bunoe, suhbah ureuëng nyang kondisi gobnyan lagée nyang ka lheueh geupeugah likot bunoe, dalam beuramal gobnyan hana geucari keubeuruntungan di dunia dan geubeuramal lagée nyang dikeundaki lé syarak, hana geutamah, hana geupeukureueng, nyan leubeh gét tameungon ngon ureuëng nyan walau dit ibadat dan dit amalan sunat geuh. Tapi meunyoe tabeuramal keubalikan jih, tabeursahabat ngon sidroe ureuëng, tajadikan saudara ngon sidroe ureuëng karena peungaroh gara-gara le that amalan, kon gara-gara até gobnyan nyang ka trok bak makam hakikat, ha, nyan berarti bangai tanyoe kira. Hana trok bak jalan nyang tembus kepada hakikat, karena amal nyan berubah, hana gesot. Ha. Jadi bék dipengaruhi lé amal zahiriah, tapi beuamal nyang sempurna, yaitu amal ateueh hakikat até, karena nyan nyang tetap nyang beutrok kepada Allah, kon amal zahiriah. Fa in iqtarana ila jahlihi naqsu ma'rifatil ikhwah, dakhala alaihi tadayyun wa tasannu'. Maka jika dibarengi kepada bodohnya, diiring kepada bodohnya oleh kureueng mengenal persaudaraan. Aha. Bunoe tanyoe hana tatu'oh jalan menuju nyang tembus kepada hakikat. Tapike ngon ureuëng nyang ka le amalan secara lahir ka beres tajadikan keu ngon. Tapi meunyoe meutamah dari sekedar jahé nyan, meutamah lom daripada kureueng mengenal persahabatan, dimasuk di ateuehnya oleh sifeuet peunyakét tadayyun dan tasannu' Indahu, di sisinya, akhi bunoe. Jadi, meunyoe meutamah di sampéng bangai deungon cara meungon, ahli nyan kureueng meungeunal ngon lom di dua boh nyoe. Nyoe bunoe jahé deungon cara nyang dapat jipeutrok tanyoe keupada hakikat. Nyoe lheueh jahé deungon cara nyan hana gét taturi ngon lom. Nyan berarti meutamah lom bak tanyoe peunyakét. Itu masuk di atasnya oleh tazayun dan tasannu'. Sikap menghias diri, peugét-peugét droe, wa tasannu' dan sikap pura-pura. Indahu, di sisinya akhi, lita'lu manzilatuh, supaya mangat tinggilah manzilahnya seseorang. Wa yahsunu indahu asaruh, dan supaya mangat bagus di sisinya si akhi oleh langkah-langkah atau jejaknya seseorang. Nyan meunyoe ka trok keunan peunyakét até, kareuna bunoe tanyoe hana taturi teuh jalan nyang teumbus keupada pasti, ahli nyan kureueng takeunal cara bersaudara atau berteman, itamong bak tanyoe peunyakét sikap berpura-pura untuk mendapat kedudukan nyang tinggi bak pandangan ngon teuh, dan supaya mangat gét langkah tanyoe atau jeujak tanyoe teukalon lé ngon. Nyan meunyoe ka trok tingkat nyan, fayudkhiluhu dzalika fi syirki. Maka dipeutamong akannya seorang oleh demikian dalam syirik. Nyang makna syirik ria. Karena ria syirik khafi, kon syirik makna jih kafé. Wa yukhrijuhu syirku an hakikat tauhid, dan ipeuteubiet akan hamba bunoe oleh peunyakét syirik khafi, yaitu ria, daripada hakikat tauhid. Fatazillu qadamun, maka tergelincirlah tapak sesudah tetapnya tapak, dan gugur seseorang min ainin maulah, pada pandangan Tuhannya. Fala yatawallah, maka ureuëng nyang ka gugur pandangan Tuhan, hana lé geuuroh akan ureuëng nyan. Pakon meunyoe geutanyoe hana tateuoh, kureueng tateuoh cara meungon, tapiléh ngon, sehingga tanyoe taanggap ngon nyang tiga amalan zahir ka jeuet tajadikan keu ngon. Nyan membuat tanyoe bersikap pura-pura bak ngon nyan untuk tanampakkan jeujak tanyoe nyang gét, keududukan tanyoe nyang tinggi. Sehingga dalam beribadat itamong peunyakét ria. Watée ka na ria, geutanyoe ka jiôh pada hakikat tauhid sebenarnya. Watée phon bunoe tapak ka kong lam tauhid, dudoe ka meusireuek gara-gara salah piléh ngon. Watée phon tanyoe ka na pandangan bak Allah, dudoe ka jatoh pandangan bak Allah. Sehingga watée ka jatoh pandangan bak Allah, hana lé geuuroh tanyoe lé Allah. Alasan jih, li'annan nafsa mubtalah bihubbis sana wal madah. Karena jiwa manusia diujikan dengan menyukai puji dan pujian. Wa isbat manzilah, diujikan dengan adanya kedudukan, isbat, tetap kedudukan. Bi izharil wasaf, dengan menampakkan sifat. Tanyoe peureulée mencari simpati ureuëng keu geutanyoe, tapeudeuh sifeuet nyang gét. Padahai nyang tapeudeuh nyan kon hakikat atau karakter tanyoe nyang sebenarnya. Maka adalah ini teman ketika itu min asy'amin nas alaih. Sitingoh pada paling sial manusia di ateuehnya. Wa adharrihim lahu, dan paling peumelarat mereka itu manusia baginya. Dan adalah salah satu keduanya, dua orang yang berteman tadi itu menjadi bala di ateueh sahibnya. Tanyoe jeuet keu bala ateueh jih, jih jeuet keu bala ateueh tanyoe. Falyufariqhu hina'idzin, maka hendak diberpisah akannya sahib ketika itu. Li'annahu jahilun, karena sahib nyang model meunan, karena seseorang itu jahil bodoh. Fala yashibhu, maka bék bersahabat akannya. Li'annahu yajidu nuqsan bisuhbatih, karena seseorang akan mendapati kekurangan dengan bersahabatnya, dan masuk di atasnya oleh segala penyakit-penyakit dengan dekatnya. Ha, nyoe dekat ngon jih akan itamong peunyakét até, dan dengan tabersahabat ngon jih akan tadapati kekurangan, deuh ta-eu kekurangan gob. Nyan jih jeuet keu bala keu tanyoe, tanyoe jeuet keu bala keu jih. Wal yanfarid binafsih, dan hendak terasing ia seseorang dengan sendirinya. Wa yasduqu, dan benar ia, jujur ia pada halnya, tinggi ada ianya hal atau rendah. Ha, wadhi'ah, saboh makna. Wadhi'ah, rendah ada ia atau tinggi. Min ghairi muqarabah ahad, daripada tidak dekat seorang pun, wala mubayanatih, dan tidak jauh seorang pun. Maka dianya itu lebih baik baginya dan lebih terpuji nisbah akibat. Jadi, meunyoe tanyoe lheueh na ngon malah nyang na membuat sikap berpura-pura, karena jahé hana tateuoh jalan nyang tembus kepada pasti, alian kureueng makrifah persaudaraan atau pergaulan atau persahabatan hana tateuoh, sehingga menimbulkan sifat berpura-pura untuk mendapat kedudukan bak ngon, nyan akan membawa geutanyoe kepada syirik atau ria. Meunyoe ka trok ria, jiôh tanyoe pada hakikat tauhid, ka meusireuk tapak 'oh lheueh kong dan ka rhot bak pandangan Allah. Karena nafsu tanyoe diujikan galak kepada pujian dan na kedudukan bak ureuëng dengan menampakkan sifat-sifat nyang elok, nyang mencari simpati ureuëng. Nyan meunyoe na ngon teuh nyang model meunan, nyan geukira tanyoe paleng sial manusia dan paleng meularat mereka itu manusia baginya sahib. Dan salah satu tanyoe ngon nyang laén jeuet keu bala, tanyoe jeuet keu bala ngon, ngon jeuet keu bala tanyoe. Nyan meunyoe ka trok meunan, ka keuh meupisah keudeh. Karena geuanggap tanyoe jahé, hana tateu'oh meungon, karena nyang na deuh takalon keukurangan dalam persahabatan, dan itamong peunyakét gara-gara toe ngon ngon nyan. Leubeh gét sidroe tapeubeutôi hal geutanyoe, meunyoe tinggi ka keuh tinggi, meunyoe reundah ka keuh reundah. Hana toe ngon ureuëng, hana jiôh ngon ureuëng pih. Nyan leubeh gét dan leubeh seulamat. Wa yadullu ala iradati sahibil kitab li hadzal ma'na alladzi dzakarnahu bit tanbih ala qaulihi la tashab man la yunhidzuka haluh ma a'qabahu bihi min qaulihi wa la yadulluka ala Allah maqaluh. Dan itu nyoe ateueh maksud pengarang kitab Ibnu Athaillah bagi ini penjelasan nyang ka lheueh peugah Teungku, nyang kamoe peugah akannya dalam tanbih likot ateueh kheun Teungku la tashab man la yunhidzuka haluh ma a'qabahu bihi, oleh barang nyang geupeuiréng lé sahib kitab akannya barang dengannya kheun sahib kitab. Pane barang nyang geupeuiréng dengannya kheun sahib kitab la tashab man la yunhidzu, daripada kheun sahib kitab wa la yadulluka ala Allah maqaluh. Peue nyang ka lheueh kamoe peugah likot, nyan nyoe meunan maksud ureuëng po kitab. Toh dali nyoe meunan maksud, keudali 'oh lheueh geukheun la yunhidzu, la tashab man la yunhidzuka haluh, geupeuiréng ngon wa la yadulluka ala Allah maqaluh. Tidak menunjukkan akan engkau di atas jalan Allah oleh perkataannya. Maka meunyoe meunan adalah hal dan maqal dua boh peukara nyang punya hubungan, cocok, fi kauni kullin wahidin minhuma muta'alliqan billah. Pada keadaan tiep-tiep satu nibak keduanya, hal dan maqal itu na hubungan dengan Allah, baik dalam bentuk ibadat, na ibadat hal, ibadat maqal, maupun dalam bentuk dalalah, menunjukkan geutanyoe kepada Allah. Na itunyok lé hal, na itunyok lé maqal. Jadi, keuneuk peugah meunoe, dalam kalam Teungku Ibnu Athaillah keu na dua boh kata kunci meunoe, yaitu hal dan maqal. Jangan kamu bergaul orang yang tidak memberi semangat akan kamu oleh halnya dan tidak menunjukkan kamu kepada jalan Allah oleh maqalnya. Nyan hal dan maqal, nyan dua boh peukara nyang cocok, munasabat jih, hana berlawanan. Dan na hubungan ngon Allah, karena na ibadat-ibadat hal, na ibadat-ibadat maqal. Dan dalalah menunjukkan geutanyoe kepada Allah, na itunyok lé hal, na itunyok lé maqal. Maka na istilah dakwah hal, na istilah dakwah bil maqal. Jadi, nyang peureulée peugah dua boh kata kunci dalam kata hikmah bunoe, hal dan maqal, nyan dua boh amrun nyang mutanasibain, hana berlawanan dua, hana tanakut. Qala Sahlu bin Abdillah, geukheun lé Sahal bin Abdullah, semoga ridha lé Allah padanya, "Ihdhar suhbata salasati asnaf minan nas." Waspada olehmu akan bersahabat tiga macam orang daripada manusia. Yang pertama, al-jababirah al-ghafilin, penguasa yang lalai daripada mengingat Allah. Wal qurra, yang kedua, ahli qiraat atau qari. Biasa meunyoe geukheun qurra watée masa Nabi nyang identik dengan ahli fikih. Maka dalam hadis, Nabi dalam bab imamah dan imum sembahyang geudahulu qurra meumandang ngon ureuëng malem fikah. Oleh Imam Syafi'i geubalek, geudahulu ureuëng malem fikah ngon ureuëng qari. Nyan peue meunentang Imam Syafi'i ngon Nabi? Hana. Karena geupeugah lé Imam Syafi'i, yoh masa Nabi yang namanya qurra identik dengan afkah. Karena ureuëng nyang ahli qiraat nyang hafai Quran, hafai Quran watée nyan rata-rata ureuëng malem. Dudoe watée masa Imam Syafi'i hana lé hafai Quran, hafai Quran tok, nyang malem hana hafai Quran. Meunyoe leubeh-leubeh lom. Maka lé Imam Syafi'i dalam fikih geudahulu ureuëng nyang afkah meumandang ngon nyang qari. Karena ureuëng afkah mengetahui dengan hukum-hukum yang menyangkut ngon sembahyang, yang menyangkut ngon imamah. Nyoe ureuëng nyang qari ka hafai Quran tok. Ayat ka jeuet geubaca panyang-panyang, hukum hana muphom. Nyan watée masa Imam Syafi'i ka meunan. Di masa Nabi, identik nyan hana leupah. Hana leupah dua. Yang namanya Ureuëng hafai Quran nyan mandum muphom huköm. Kan, karena sahabat mujtahid kan. Maka watée geukheun qurra lam hadis nyan maksud ahli agama. Kan ureuëng hafai Quran tok hana ahli agama. Jadi lé Nabi, nyan Nabi dah ukon, Sahal bin Abdullah geuwaspadai daripada bersahabat ngon lhée macam keulompok ureuëng. Pertama, jababirah ghafilin. Nyan bék tameungon ngon penguasa nyang lalô daripada mengingat Allah. Yang kedua, qurra, ahli agama yang mudahinin. Mudahinin yang melakukan, nyoe basa jameun, nyoe basa lam kitab Jawoe, berminyak-minyak. Makna berminyak-minyak na muphom, man? Nyoe istilah inoe menjilat. Gobnyan ahli agama, ulama, tapi menjilat, menjilat kepada penguasa atau menjilat kepada orang kaya. Pat beda mudarah ngon mudahana? Na tuléh beda lam kitab, meunyoe mudarah, hifzul janah linnas war rifqi bil jahil fit ta'lim wa bil fasik fin nahyi an fi'li. Nyan mudarah. Tapeuphui sayeuep. Peuphui sayeuep nyan kinayah kepada bersikap lembut, bék cekang, bék keras. Merendahkan sayap bagi manusia dan berlemah lembut dengan orang bodoh pada mengajar. Tapeurunoe ureuëng jahé, bék dua goe tasurah hana muphom ka tadeuet. Ha. Toh ka beungéh, kan biasa lagée nyan deungoe. Aduh, peugah tasok kon tanyong. Nyang hana muphom, bék na beuet dia. Kan leubeh parah lom ngon tingkat nyan kan. Nyan tinggai sidroe deh, hana sama taseumeubeuet i dayah ngon taseumeubeuet i gampông. I dayah pih hana sama taseumeubeuet aneuk miet geulasang, taseumeubeuet ureuëng ka rayeuk. Nyang rayeuk hana payah that tapeutupat Arab lé. Itulah tujoh seumeubeuet, tapeutupat Arab lom, penting ngon makna kan. Ha, nyan dah tateubiet surah. Ha, meunyoe jeuet tu. Meunyoe taseumeubeuet keu ureuëng gampông, leubeh-leubeh ureuëng jahé, nyan harôh rifku, lemah lembut. Dan lemah lembut ngon ureuëng pasék, padahai talarang daripada ureuëng pasék. Teutatap buet ureuëng pasék, hanjeuet langsong. Ha, ipeuhabéh nyawa tanyoe. Ha. Jadi kiban cit taarah, tapeuleumah cara-cara laén. Di gampông nyan ureuëng galak peue meu'en voli. Nyan deh tawoe tapeudong balée, nyan tapeugah lapangan voli saboh, mangat ijak ureuëng meunasak ubak-bak balée geutanyoe. Enteuk takontrol teuk nyoe barokon piôh di azan maghrib, tapeugah piôh awai. Poh 6 nyoe pakat piôh. Ayo jeuet piôh, dah seumayang lé, baru woe rumoh teuk. Ha. Nyan cara kheun. Jadi cara dalam berdakwah. Nyan kheun mudarah. Mudarah sikap lemah lembut, sikap familiar dan nyoe bisa nyambung teutamong ngon ureuëng. Tergantung komunitas teuh tatamong untuk taberdakwah, menurut nyan sikap tanyoe hana keras. Nyan kheun mudarah. Meunyoe mudahanah, nyan makna jih mudahanah geumaksud dari dahan. Dahan alladzi yudhiru ala syai' wa yasturu batinah. Orang yang menampakkan atas sesuatu dan menutup batin. Ha. Geutafsir lé ulama makna mudahanah, muasyaratul fasik wa idhar ridha bima huwa fi min ghairi ingkar alih. Bergaul dengan orang fasik, menampakkan senang dengan perbuatan kefasikannya tanpa mengingkari atasnya. Nyan mudahanah. Meunyoe mudarah, tatham ureuëng fasik nyan, tapi cara tham lembut. Nyan mudarah. Nyang geuyue Nabi, "Darihim ma dumta fi darihim." Meunyoe mudahanah, tapeuzahir ridha. Tanyoe teungku, tameungon ngon penguasa nyang zalim, penguasa nyang korupsi. Han pernah tapeugah bak jih teuntang zalim, dosa rayeuk menzalimi rakyat. Peue na keubijakan peumeurintah walau seucara ileumé tanyoe ka tateupeue nyan ka meunyimpang, ka uwi, teutab tarestui. Nyan kheun idhar ridha fima huwa alih. Ta-idhar, tapeulahé ridha keupada ureuëng fasik bak buet nyang seudang bergeulimang ureuëng fasik ateueh buet nyan. Nyan kheun mudahanah. Meuminyeuk-minyeuk. Ha, glue. Peuglue droe teuh. Meunyoe mudarah bunoe gét, meunyoe mudarah mahmud terpuji. Ha, meunyoe peue? Peue saboh teuk nyan? Mudahanah nyan mazmum, tercela. Jadi nyang geukheun qurra mudahinin, ahli agama nyang mudahinin, meuminyeuk-minyeuk. Nah, dikata teugeubeuneuen ngon ureuëng fasik atau peumimpin fasik nyang fasik, geupeunampak ridha keupada keufasikan awaknyan. Nyan kheun mudahinin. Padahai geuteupeue nyan seucara ileumé geuteupeue nyan ka meunentang. Nyan kheun qurra mudahinin. Wa mutasawwifah al-jahilin, nyan kok jai. Ureuëng-ureuëng peutasawuf droe nyang bodoh. Iéleumé agama hana ka geupeutasawuf, tasawuf droe. Iéleumé agama meucara taharah gohlom beureh, tapi ka peusufi-sufi droe. Nyan peuet macam, oh, lhée macam model manusia nyan geuyue waspadai lé Sahal bin Abdullah. Wa qala Yusuf bin Husain Ar-Razi rahimahullah ta'ala, qultu li Dzinnun Al-Misri radhiyallahu ta'ala anhu. Kheun Yusuf bin Husain, lôn tanyong bak Dzinnun Al-Misri radhiyallahu an, "Man ashab? Siapa yang akan lôn jadikan sahabat? Ngon soe lôn meungon?" Faqala, jaweueb Dzinnun, "Man la taktumuhu syai'an mimma yu'allimuhullahu minka." Orang yang tidak kamu tutupi akannya akan sesuatu daripada apa yang ka geupeuteupeue akannya lé Allah dari kamu. Kameungon ngon ureuëng nyang watée beugaul ngon ureuëng nyan hana peurasaan tanyoe tatôb-tôb diri. Kareuna tanyoe ladôm tameungon ngon ureuëng peureulée beudianggab leubeh tanyoe, sehingga meunyoe na rahsia tanyoe nyang ka jiteupeue, tatôb-tôb. Hai cara tatôb-tôb, tasanok nyoe, tapeugah pura-pura droe teuka gét. Ha, nah jih ka jiteupeue, geupeuteupeue lé Allah, cara geuteupeue peue keu meulalu ureuëng laén. Ka jiteupeue lé ngon nyan teuntang rahsia tanyoe hana gét, tanyoe beurusaha untuk meunutup diri bak jih. Nyan model meunan han geubi lé Dzinnun, nyang geuyue meungon ngon ureuëng nyang geutanyoe hana tasöm meunyoe ata nyan ka jiteupeue. Nyang makna jih patran, bah keu geupeugah rahsia. Sabab hana gét Allah mantong geusöm rahsia tanyoe, masa tanyoe tabuka-buka rahsia bak gob. Maksud jih meunoe, hana tapeugét-peugét droe teuh. Ha, jih si ka jiteupeue tanyoe paléh. Sampai di, meunyoe ureuëng ka jiteupeue tanyoe paléh, keupeue tapura-pura droe saleh man. Gena droe ju, ibadat, datang ibadat, bék sampai na meutamah ibadat, bék sampai kureueng. Ha, gena droe. Bék meutamah lam rangka untuk tasanok, meutamah memang untuk memang ka tatingkatkan na upu. Muphom kah? Salah pemahaman na. Wa qala Hamdun Al-Qusar. Kheun Hamdun Al-Qusar radhiyallahu an, "Ashib as-sufiyah." Bersahabat olehmu akan ulama sufi. "Fa inna lil qabih indahum wujuhan minal ma'azir." Maka bahwa sungguh bagi orang yang kabeh di sisi mereka itu ulama sufi, itu ada cara daripada segala dalih-dalih atau kemaafan atau alasan. "Wa laisa lil husni indahum kabirun mauqi'." Dan tidak ada bagi sesuatu yang baik di sisi mereka itu, itu rayeuk posisi. "Yu'azzimunaka bihi," yang mengagungkan lé mereka itu akan kamu dengannya. Geumeungon ngon ulama sufi, karena mita meungon ngon ulama sufi, meunyoe tanyoe brok. Nyan lé ureuëng nyan punya beribu alasan atau beribu dalih untuk hana memandang brok keu geutanyoe. Ha. Ya kan? Sabab meunoe jih, meunyoe ureuëng nyang ka trok makam sufi, tai geukalon, peurokon geukalon, keunan na geupeugah bak teumpat laén. Su geukalon aneuëk miet, nyang geuanggab uman, gét that jih, mantong muda gohlom le maksiet. Ha, tai geukalon ureuëng tuha uman, jroh that gobnyan panyang umu, kot treb kalang ibadat. Geukalon brok, ha, nyang keu makna lil qabih indahum wujuhan minal ma'azir. Ma'azir nyan ma'zirah, alasan, dalih. Tai geukalon ureuëng nyang kabih lé ulama sufi, na dalih, na alasan bak gobnyan. Ha, miseue kalon ureuëng pasék ka tuha. Nyan geuminta alasan, hai nyan adak ka tuha geuh. Barô 70, keutimbang 100 thon. Ha, ka meunan. Peuma adak geupeubuet buet pasék mantong umu 70 keutimbang trok 100. Kok na dalih sabe, ha. Maka geuyue meungon ngon ulama sufi. Ulama sufi hana akan geuanggab brok tanyoe. Di sabe geuminta dalih. Teugeue aneuëk muda, ya kan? Oh, jroh that jih. Mantong muda. Teugeue ureuëng tuha, wah, jroh cit. Karena ka treb lam ibadat. Di nyang deuh ata gét sabe, han deuh ata brok. Ha, maka geuyue meungon ngon ulama sufi, karena bagi ureuëng nyang keuji di sisi mereka itu sufi, itu ada alasan daripada, ada jalan daripada ma'azir, daripada dalih atau alasan. Dan tidak ada bagi yang baik di sisi mereka itu rayeuk mauqi'. Teukalon na peukara amalan-amalan zahir nyang gét bak tanyoe, taibadat nyang gét bak tanyoe tiga taibadat, hana rayeuk posisi pih bak nyan. Han sampai geuagung-agungkan, uma hayeu that rot keu ka ibadat, ka puasa Senin Kamis. Hana, biasa mantong teukalon. Ha, watée geukalon peukara brok pih geumaafkan, watée geukalon peukara nyang mengagungkan pih han sampai gak pujoe-pujoe tanyoe. Bak tanyoe ban hana soe pujoe. Hai beudôh peunyakét dah, peunyakét até. Ha, hana soe pujoe. Maka jih geuyue meungon ngon ulama sufi. Isyaratan, nah. Isyaratan ila annal ujbi bil amal manfiyun indahum fi suhbatihim. Nyang haba Hamdun saat mengisyarah kepada bahwa sungguh ujub dengan amal itu dinafikan di sisi mereka itu ulama sufi pada bergaul mereka itu sufi. Nyang tameungon ngon ulama sufi hai beudoh peunyakét ujub. Sabab ureueng han tapeunah pujoe tanyoe. Ya kan? Nyang pujoe-pujoe kan ngon tiang ijih hana beuramal. Mangat peue pujoe man, dari galon tanyoe seumayang, mina seumayang peue pujoe man. Awai gobnyan lom, han rot pujoe, nyang masalah gobnyan até gobnyan nyan wallahu a'lam lé. Pokok jih antara gobnyan keu geutanyoe. Nyoe tameungon ngon ulama sufi, ibadat nyang tapeubuet lé tanyoe gobnyan han geupujoe. Na perbuatan tercela nyang tapeubuet gobnyan geumaafkan. Jadi gara-gara hana geupujoe, berarti hana tuturan bak gobnyan nyang mengantarkan geutanyoe kepada dosa peunyakét até. Ya. Nyan makna man la yadulluka ala Allah, no. La yadullu ala Allah maqaluhu. Ya, hana geucap teupeu tu, Pak. Dia mengisyarah kepada bahwa sungguh ujub dengan amal ternafi di sisi mereka itu dalam bergaul mereka itu. Nyan kiban cara, oh, jih ngarap pai kureueng, stasiun tajiôh mudah-mudahan deh. Akinan ju pun. Ha? Akinan ju.